yaada jirra jirtu ilmaan oromoo ka addunyaarra ka ardii kanarra jirtan hundinu nageenyaa fi jaalaltii obbolummaadhaa bakka jirtan hundatti isinaa ga'u yaada akkam jirtan yaa share invite goda akkuma seentaniin invite goda Faiza share godi Fami share godi na rabsu rakomiti yaw giron jotanin giro andale iduni jirti rakomiti san ka sharing gones ni beena jotanin beita santiman daleidi warri santiman dalagu yo share nan gone rakomiti isini fubanna santiman rafuradda itti tawadda jara Masha Allah Alhamdulillah yaada jachun hakuma walitti ma janami namni kuma sadi kuma afur kuma shan diachu qaba share goda akuma sentani share goda dema inshallah hala yero jirurra duga jirturra wala soina dugaan obbolummaan balleeysitu khijibni mas naman bilisumsu khijibni injifannoon ta'u khijibni mas rivani murun ta'u rivani kamuramu nama lubbuun jiruufi nama guyyarraa guyyatti ajjeesaa rivani murun min aynan nagar no bakkachu intaatu konno kanaaf in qabsoyne nuti haqaaf qabsoyne ummata keenyaaf qabsoyne share akuma sentani share goda inshallah ka abutta tokkicha ka miliyena wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh kaaf kenya akami jirto naga dolara ergu dittega amerika makana teise dolara energitu ergi khanutis nadaji nu mabarban namar jachun yaw samin sarran jirru aqaf qabsaw jirra kaab butta qabsawa dugati nama haqati nama ummataaf qabsaw sibeena jachun warre kanat ummata qabsaw warra khani wajjeka qabsoynu tiko nadaji nu ergun kaysan kun garuma jenneti yaaduma fi baga dufte kaab butta kanya akka ergutus nimbe kaab ati rakon qabdu ya dubuma finje kanuma birada meysu finja male yaada ilman oromo da sabbontoni haqa warri jotani intahin jotani ni beitani warri ya namni lubun jiru silawnu ma khofla mal gonaga khoflatu ma duga hasoina yaada invite share goda akuma sentani share goda wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh nafi aya akuma sentani ti share goda dima tasfaye daba agjira nama dugati tasfaye kuni jabeisa oromoni tasfaye kun nama gari da nama haqati nama dugati wajira prime minister keessa itigafatama ministerota cabinet hojjeta jira isa kana nama gaariidha nama oromoof quuqama guddaa qabu akkasitti bada sadiq jibba wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh dhiyaadha idduma tanatti ga waluma afeeraa sirba haa calu deeysaa kana isin afeeraan iddootti haa yaa karaa sagantaa ijoo keenyaatti yaana sirna kanani tursis namoni awalla khaja urra wala soina diada share goda kaabutta tokkicha ka miliyena moti badadina sinjanne jirra ya korsa moti badadina kakka kaysanin jiru warri biyala ta'e qabso godu diada ga inshallah
Garadada mafgamu dadabne Duni kumadamne Lamni ko ammo Dami Uronu tamate Roro nutamate Dami Duni kumadamne Lamni ko ammo Dami Rama bakar Akuma oso gofattu Oromoon sibira bilisomtemi Akkawalol lelolchi Jisu inumaan dandeenye Akkadina lol leofirra qolachuun dandeenye Garanaaf ne bulu keenyaaf wal faraqaa duune Jarra tokkoof du'aa turre ammallee du'aa jirra Almallisa maal mallisa yaa Oromoo Almallisa maal mallisa Almallisa Tokkoon du'a tokko hin jeeqamu Dhufaa darba nu hin humaan cabsa Keenya malee sanuma saneessa maal mallisa maal mallisa yaada akkuma seentaniin 2,600 jira sheer godha ni dhufa namni rakkatina sadi gizee guunne ni eegalla karaa baay'ee qabna yoom nu dhibe karaan irra deemnu daandii dhugaa filanne malee yoom kasabaa dadhabne immoo maaf ga'uu dadhabne numa duuna bakka yaane hattee lammi koo numa duuna bakka yaane lammi koo maaf duuna bakka yaane yaada har'a iccitti jajjabdu ni mutaa sheer godhaa sodaan qabu wanni beeytanii hayyuuf goota meeqa dhabna arjoomne har'a geenye anoleef calaqqootti wal faraqaa duune keenyaaf tataa'anii kan nu gowwoomsu malee kan dhugaa dubbatu bakka dhaabne lisa maal mallisa akkana kuno sheer godha ni eegalla xiqqaa tokkoon du'a tokko ni ajjeesisa kufaa dabra numaan cabsa maal mallisa maal mallisa maal mallisa maal mallisa maal mallisa kanaaf hin galle harargee mancaa qarraan akkana laal harargee mancaa qarraan rooroon nurra dabarraan qeerroon farma murteeyse addaggeen safuun beeytu hattuun safuun beeytu diinni safuun beeytu yoo addarra dhaaba malee kanaaf shororkaa'u nu beeka waan nuti qabsaa'uuf beekanii kanaaf shororkaa'u gaafa gaarreen ado'a gaafa maqalee saniisa gameessa koo yaabbaa daamaa yaabbaa daadhee yaabbaa shankoo nyaachisi farda keessanii gaarri mul'ataa sabbata beekne eenyu jecha du'e hin abjooti abjuun taane foqqolchi ka'e asuma situ aane harargee ta'u alaa eegaa hin abdooti abjuun taane situtti aane 4 kilo foqqolchi fudhu
inabdatin shawako abjun tane 4 kilo situ ane fokol chifudu arsito situ ane 4 kilo abjun tane nabjotini fokol chifudu 4 kilo situ ane wallagako situ ane abjun tane 4 kilo situ ane fokol chifudu 4 kilo situ ane ilmu burko nabjotin abjun tane kay fokol chifudu 4 kilo situ ane jimmako inabjotin abjun tane fokol chifudu 4 kilo situ ane oromoto inabdatin wan jirre ma abdatta kay falmi fudadu 4 kilo oromoto ane ulfada assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh oboleyenki ya islama ka dunya rajirtan hundinu oboleyenki ya oromo da kan kristiana ka waqifata kan pente da kan sababira hundi khaysan oboleyenki ya oromo ka dunya rajirtan hundinu nagenyi ya obolumma oromumma qamantina batinsan bakka jirtanit arditana gubatti hundo bakka jirtanit isnago yo oromo qulqullu tatan yo nama yadu tatan yo nama sabafa do tatan yo nama qabsofa do tatan video kan akkuma sentanin hundi khaysanu share goda angonni dabarti guyyanni dabra dukanti ifani dalamti akki arra borun jiru akki boru iftanin jiru ni jiramti oromumma namo yomiyun jiramtu yomiyun geddaramtu yomiyun sharafamtu yomiyun irrattu akka sentani share goda kana jalatus kana jibbitanis ndawlar se anamo hunda kaysanu wal kitani sinjaladda warri qabso kaynya kanuti goda turre isinin galin amma boda isinif gala jedin abdada tanaje gam fit eboda boleyen kiya saganta sadi fin gaddufe eddu facebook kanarra egam bakka bu'a ummatate sagale ummatate anamma hogguna sirra hasaw hogguna sirra fincelu hogguna sirra dawaqu hogguna sirra facasu yechuda duga sagale ummatate an bakka bu'a ummatate hera kiya ka bakka bu'a ummatumma san fajadamen duga ummata kiya facasa male ani wardiya ummatati male wardiya barcuma motuma angorra jirtuti mitian no ani kursi qaba presidentota timitian an kursi qaba party tota timitian an wardiya ummatati an sagale ummatati amma boda taduri vita amma waladda yo singalin sigal chundandawan qabsoda kasin debtiga falka jijirratti ademsa jijirratti humna jijirratti ho tofta jijirratti qabsoda kasin debtiga khale qabsawa dabati qabsawa party di qabsawa motumat arramo an bakka bu ummatat sagale ummatat dubada ichon akasi walu wachu qabnaga ani imimman ummatatin iraq udubada tubu ummatar demtun dubada ichuna haqa ummatatin satila basa ichuna hattuma ummatar demtun ifa basa ichuna rorro ummata kenyarra demtun satila ichuna ani khanin qabsaay amma khanini rajulu bakkata naga akasi walu wachu qabna be khirgala ya bolesa kay khanin sirra bobo dem akasi walu wachu qabna galal akitti walu ban khalefi arri waladda walu ban chu qabna be akitti atis ana lalu qabdu akina ani sitti salalu qab akas taw qababe khale arri arram an kalemiti arra ana ma khawmatati imimman ummatar rain dubban rorro ummatar rain dubban manati bisa ulturana sawan chiginyati aba ulturana sawan bemagan ani imimman ummatar rain aksawa bela ummatar rain asawa dua ummatar rain asawa rorro ummatar rain asawa ajjecha ummatar rain asawa hida ummatar rain asawa jidira ummatar rain asawa male ambakabu akheti mit ambakabu ummatati ati nam fille bege ummatar na fille
nu dubbadhu jeenna tamane na file be nu man dubbadha fi jechuun ummata shartiin irra jira ummanni na dubbadhu jeenna file anillee isaan dubbachuun shartii jira jechuudha tadarratti waliin zigaallu akkas wala hawwannu jechuumaaf jira warra keenya kan silaawo kijiba beeku kanaaf intiqo irra isinii bahu jira laal warra keenya khaamata meeqa kijiba wayyaane irraa baree diqaalaa jinni wayyaaneedha ta wayyaaneen xuuxxuun guddiste taammallee xuuxxuun wayyaaneedhaallee mata afur keessatti isin irraan dhumin warra chiipsii wayyaanee as keessa isin taayisee isin keessaa shubbistu yaa isini fi ni mujjira jechuudha. An bakka bu'aan ummataati. Hangaasa Ahmad Ibrahim bakka bu'aan ummataati. Ummataan na filate ati na filanne achitti adda baanee dhaabe ati laal karaa baanee beek. An ummataan na filate ummata kijibsiisi nu hojjedhu an siin hojjedhu laal akkasitti. Laal shartii tana qabriin seenaa warana. Kakalee jeeste san bara eeyduutu kiyyaa. Haati khalee jestesan eeydu khiyaaban khaangaasa jeesii yatteeni si jalaadii tesan laal khamileena sadi si khanninaa jettaniini ajjeesi hangaasa yettaniini si jalaadii tesan khadachi adaama si khanninaa yettaniini si jalaadii tesan khabiyyaala komandoo si barsiisna ajjeesi hangaasa yettanii gurbaan ku gurbaa sabaati gurbaa ummata jaalatu gurbaa abiyyi jaalatu akkam godheen ajjeesa jee isin jalaatite isin ammoo nu hima yettanii isa ajjeestan san an barsanii du'ee baran isan ajjeesneen ajjeestanii bar ana bar ajjeestan ana ajjeestanii bar ana gaafa Jawaar Mohammad manasaatirraa khabajamoo obbo Jawaar Mohammad manasaatirraa waardiyaarraa guurtan ani Jawaari ni kijibda mootummaa waardiyaa sirraa guurre jeen Jawaar arrabsaa ture arrammoo Jawaariin dhiifama naa godhiin jaan jechuu si arrabsuu kiyyaaf gaafas dhiifamaa ummatuma addunyaarra jiru hunda irrattiin dhiifama si gaafadhaan jaanadhama Jawaariin maaliif angaafas isin nama qaaseen isa nama cubbuuse isaan sinraan fuune ijoolleedha maa cubbuu yaadda jee isarra bobbe ta isin natti himtaniin dogoggore arrana jalaa ijoollee gisee fuutan amma na jalaan fuune an ijoollee biraaniin qaba Republican Guardiin qaba na bira jirti iyyaadiin atatanaa Oromoon warra koofiyyaa diimaan na bira jira iyyaadiin atatanaa Oromiyaa fudhate yaa Shimallisumaa fi Fiqaaduu fudhate Commissioner Araarsaa fudhate warra abbootii gadaa harrayyuu ajjeesee fi hattuu jimaatii fi simintootu fudhate malee mootummaan abiyyinarraan fudhanne ijoollee akkasitti hubadha sirriitti hubadha tana sirriitti hubadha tana an ijoolleen eeydu kanarraa fudhate Fiqaaduu Tasammaa Shimallis Abdiisaa Commissioner Araarsaa Mardaasaa fi jara sadeeni waliin qindaa'ee ijoollee na jalaa fuudhe leelli akkuma gaafa Jawaari irraa fuudhanii na jalaa fuudhan akkam godheen gabbeef dubbadha kaleen Jawaariin kijiba jee dubbachuu taareen je'een goda kiyya qotadhe jechuu bakkaan itti dhokadhu laala haquma walitti himnaa beekaarra naqa nama Oromoo kana yaamaa hedduu haadha gahu dhugaatana ana nama sheenaa qabu nama khalee badiirraa if sirreessuu danda'u nama dhiifama nama gaafachuu danda'u nama ammaas waan balleesseerraa baratu nama fuulduraaf ammaas waan sirraa'uu qabu dubbachuu danda'u dogoggoran qabu kanarratti an Jawaar gaafa isaan ijoollee jalaa fuudhan namni Jawaar Mohammad gadi ba'ee arrabse ana Oromonni beektaman beekta way kijibaatun anaatu arrabsaa ture yaa bada kijibaa ijoollee sirraan fuune jee edaa Jawaarin kijibne naa kijibe edaa Jawaarin soobne naa sobe akkuma Jawaar godhan san ijoollee na jalaa fuudhan baatii 3-4 dura jechu gaafumaan abbootii gadaa ajjeeftan jee saaxila an anam gaa shiran beekwan Jachun an shiraaf jecha Amerikaan galle baran Canada shiraaf jecha galle baran ish
shiraaye changaleen oromoo gabroomsuuf hin galeen oromoo boochisuuf hin galeen oromoo cunqursuuf hin galeen ambar jiruutiyya ilmaan kiyya haadha manaa kiyya qabeenya kiyya waaniin oromoo irra jaaladhu hunda dhiisee jiruurra namni jaalatu hunda dhiisee ummata oromoo filadhee kaniin biyya galeef ummatuma oromootii fi guyyaa tokko aduu nagaya aduu salaamaa aduu jiruudha aduu nagada aduu qananiidha ummata kiyyaa baasa jeetiin gale malee maalin dhabe Ameerikaan eenyuun ajjeesuu galeen Ameerikaa eenyutti roorrisuu galeen Ameerikaa soo roorroodhaaf hin galle hogguu ummata kiyya roorrisan hin usuu jechuun maaliif kaayoon hangaleef roorrisuu miti kaayoon hangaleef ajjeesuu miti kaayoon hangaleef hidhuu miti oromoof aduu baasuuf hin galle malee odoo oromootti aduu dukkaneessuuf hin galle badhaadhinni oromootti aduu baasaa jeetiin amanee galle malee badhaadhinni oromootti aduu dukkaneessa jee amanee biyyatti hin galleen ammaas hin galle ammaas hojjechuutti hin jiru san irratti oromoon aduun isin baatee amma booda cunqursaa kamirraa'u bilisa taatee dalagattee gandaa fi qoodaan amantii fi qeedaan maaliin otoo hin qoodamne qooda si harkattee ummanni kiyyalleen kaniidhaan keessaa dhaladheen dildilli isaa hojjetame karaan isaa hojjetame bishaan isaa ba'ee ummanni kiyya godina harkachuu qabu harkatee Harargeen godina 7 godina 3 godina 4 taatee akkuma godinoota biraatti qooda si argattee jiraachuun barbaade malee akka wayyaaneen Harargee cunqursiteetti Arsii cunqursiteetti Wallagga cunqursiteetti Shawaa cunqursiteetti naannoo biraa hunda cunqursiteetti an cunqursuuf himi barkaniin gale. That is not my vision. That is not my goal. But I didn't kanatti amanajee namanneesi. Ammoo guyyaa Juwaari irraa ijoollee halkan leellii guuran ka Juwaari inni ka jibdajee ana. Arrammoo dhiifaman gaafadhaa jechuun maqaa rabbiitiinis maqaa oromootiinis maqaa ilma namaatiinis dhiifama. Nika jibdeen isaan jee akka inni kijibin ammoo jarri nagarsiise jechuudha laal rabbiin addunyumarra si garsiisa gisee ati dogoggorti. Halkan leellii ijoollee tana na jalaa fuudhan jechuudha. Leeli mucaan Muhyiddin Jaaniin kun dhalataa Jimmaati hangaana nabiyyi jaaladhu beeka. Hangaanan paartii badhaadhinaa jaaladhu beeka. Warraaqsanan godhaa ture Harargee tana shaneerraa qulqulleessuu fi qaama biraa hundarraa qulqulleessuu fi Harargee siigee qawweeniiti misooma deebii naggada deebii jee nama keenya hararra dhorkurratti waaniin an walga'iin an geggeessaa ture hunda dhaabbatee na dhageeffachaa ture mucaan kun. Mucaan kun duuba najjeessu dide. Maaliif hangaana nabiyyi jaaladhu na beeka. Maaliif hangaanan paartii badhaadhinaa jaaladhu na beeka. Maaliif hangaanan ummata oromootiif quuqamu na beeka. Maaliif hangaanan ummata kanaaf laalaa qabu na beeka jechuun bakka hojii hojjanne hunda amma 3 fi baatii 7 mucaan kun na hojjete. Tika kiyyatee eegumsa kiyyatee yoo hoteela seenne inni beeynaan jee nin bahan taa inni nana je'uun ta'a bakka nyaannu hundatti isaan na eega rabbii gaditti tika kiyyatee mucaa kanaa na tursiisaa ture jechuudha. Akkuma Juwaar jalaa ijoollee fudhatanitti mucaa kana gaafaanan ajjecha abbootii gadaa karrayyuutii fi hattummaa isaanii tasimintoo har'a 2,000 seente. Tajima arraan tana isaa keessaa dhawaa ku jiran tana. Taniif arraan tana lafa kana shabachabu jiran tana. Ta arraan namaaf osoo ta'een bulukeeta eebbifamuuf isaan bakkayyuu rifaana muran tanaaf lolu san isaan ammoo maal godhaa turan jechuudha. Mucaa kana halkan leelii walakka wayin dubbadde hin dubbanne
namaan na dhagaa diinaan na dhagaa eenyu diinni kiyyaan diina qabu ani an diina qabu yoon an diina ifii ta'e malee mucaa kana halkallee illee ijoolleen eeydu wajji kottu baajaanii paatrolla fidanii ijoolleen jalaa diddee jechuudha. Ifi muudideen callise maaliif Juwaariin kalee akkas jee arragamittiin ifima Oromootti jeen callisa. Zajaan addunyumarratti mire. Yaa Juwaar keenya Juwaar Mahammad yaa obboleessa keenya natti fakkaattee niin dogoggore na dogoggorsiisanii dhiifama. Bakka jirtu dhiifamni kiyya si haa gahu. Ta'u obbolummaa osoon hin duune tana dhiifama siin jechuun barbaadaa jechuudha. Hundi si immoo jilba kee jalatti fi faana kee jala deebuu teessi. Niin arke wanti sammuun qabdu yallaatamu. Kanan qabdu wanti hunda si immoo rabbiin si jala deebisu taati. Rabbi urmiin si haa tursiisu Oromiyaa tana amantee mootti gad hin deebiin yoo dhuftellee immoo waa jijjiira dhaamsuma kiyyaati walumaa galatti jechuu kiyya. Siifuu galaati gizeen akkanatti gingiigu. Siif galalal gizeen namni beeyta hiccitti waa namaa himuu badu ni gingiiga. Gingisu ni beeytani yaa Oromoti gingisu ni gingisaa beek. Ani Juwaari yoo jaariiroon qabu Juwaari sin jaaladhu ankan hin jaaladhu Abiyyi kan hin jaaladhus paartii badhaadhinaati. Ammaas Abiyyineen jaaladha paartii kiyya ka badhaadhinaanan jaaladha. Hattuu fi warra immoo carraan nu ga'e jee taranyaa ta'ee arra saaminsaa fi ajjeecharra taa'e kana hanga du'atiyyaattiin balaaleeffadha jechuudha. Qorannaa Hacaaluu Hundeessaa fixeetiin jira isiniifiin itti dhufuu ta'a sanii saktanuma akka abbaa gadaa Harrayyuuti. Akkuma gaariittiin isin dhufuu ta'a Oromoo quba qabaadha. Oromoon tun gowwaa gara baleessa silaa'u nama awwaaltanii taaziyaa teessan dukkaana kaayyattanii shuumoo afaaniif facaafachaa jimaa nyaachaati rabbiin ifisni sinaa barsiisu. Laal warri jaarraa awwaalee taa'ee nyaatu kun warri qelemoo qilxuu awwaalee taa'ee nyaatu warri Taaddasaa Birruu awwaalee taa'ee nyaatu warri Jeneraal Waaqoo Guutuu awwaalee taa'ee nyaatu warri qabsaa'ota nadhii gammadaa awwaalee taa'ee nyaatu kun warri taaziyaa bartan kun rabbiin ammoo onnee teessan isin haa jijjiiru dhaamsa obbolummaati tun tajibbaa takkaatiin isin arrabsutti isinuma haa jijjiiru nuti jijjiiramne isin haa jijjiiru rabbi onnuma teessan tanaa'u mee rabbi isin haa jijjiiru yaa Oromoo rabbi isin haa jijjiiru jabaa keessan awwaaltanii ol galtanii rafuurraa rabbi isin haa jijjiiru. Taaziyaa teessanii kaatanii rafuurraa rabbii isinaa jijjiiru. Maaf du'a namni yoo taaziyaa taa'u taate? Maaf qabsaa'oo namni yoo taaziyaa taa'u taate? Jootanii miti bara ilmi namaa kun jootanii niiraatti naqanii daleessisan. Jootanii tana takkana dhawan tana karaarra teessu tana gartanii takkana kubbaan taphatan tana Oromoon jootanii miti bara kan niiraatti naqanii daleessisan. Jootanii miti nuti. Niiraanu kannanii nun daleessisan nuti. Nuti shanyisanii miti. Ummata sanii miti nuti. Nuti abbaa biyyaati. Diqaalaan nu taphachuun qabdu. Shayxaanii nu taphachuun qabu. Nuti bara abbaa biyyaati. Maaf namni nu taphata. Jootanii taanee bakkayyuu ustaanii taaziyaa teessanii shumoo afaanii facaafattanii karabaattaa kaayyatanii akka kiyyaa kana dhuftanii ganamaa gagala bubbaatanii maal fiddan? Tana isin beekaniif fincaan afaanitti isin fincaanan. Maqaa isin beekaniif. Oromiyaa tana namni tokko kan pirezidanticha jaalatu hin jiru tokko. Dirqiin baasan namaa dirqiin walga'ii. Gaafa isaan dhufa jaan uleen nama waliin qaba malee namni tokko kan namicha kana jaalatu hin jiru. Sangaa deemu kana namichuma jaalatu namni tokko akka jiru Oromiyaa guututti. Wallee falaanii namicha nyaachise tanaaf jiraachuu jira malee namummaa tokko kan isa jaalatu hin jiru Oromiyaa tana kanuma abaaru bakka deemtu kan dhageessu. Haay maaf nama abaartuun bultaati. Maaf nama abaartuun jiraataati. Hattuudhaan jiraataati. Bilisoomee jecha
saamtuudhaan jiraataati bilisoomee jecha kijibduudhaan jiraataati bilisoomee jecha ajjeefamaatti nama bulukee ta'e bisaa ooluun jiraataati bilisoomee jecha eenyuun jiraataati maaliif jiraata maal taatee jiraata maali faayidaan kee bulukee taa caala moo si caala kan dildilaa caala moo si caala namummaan mana barnootaa caala moo si caala yoo ati jiraatte barattaa bara yoo ati jiraatte daldila sanirra deemtaa bara yoo ati jiraatte bara ililliidhaan urgaa argartaa bara maali ililliin maali kuduraan maali muduraan maali kun citaadhaaf jiraattaati shanyiittee dhumu jirti ummanni kee dhumu jira ummanni kee hidhamu jira ummanni kee dhabamu jira maali jiruun teeti ililliidhaa jiruun teeti bulukeetaa jiruun teeti rifaana muruudhaa jiruun teeti maal kananaan adda maal taatee kananaan adda bulukeeta goojjoo keessa galuun siin jiru nagaan Kaitam kabda cinaaksan si harkaa fudhamte onni siisunti harkaa fudhamte gursum bombaa si harkan jirtu baabila cinaan si harkan jirtu lafti kee si harkan jirtu maalaati onni kee si harkan jiru godinni kee si harkan jiru ummanni kee si harkan jiru maali jiruun kee eenyuuf du'e jaarraandire maaliif du'e jaarraarre eenyuuf du'e taaddasarre eenyuuf du'e elemore maaliif du'e waaqoo guuture eenyuuf siif dabarsuuf du'anii bar sitti dabarsuufi miti siif wayyeessuuf du'e malee sitti ammeessuufi miti hattuu bulukeetaa hattuu simintootiif gabroomta hattuu daandiitiif gabroomta hattuu miliyoonaa malee nama dubbisneef gabroomta Malet sitti fakkaate nuti keessa seennee garre ilaa hudduusi keessa baane akkana dubbachuun jirra si fakkaateeti afaanii hudduusi keessa ol yaane keessa gaddachaane laallee garree dubbachuun jirra yoo duunees ummata keenya taa'imnu jenne maal qabdaati yoom nama taateeti Khobe kabdamo, mana kabdamo, ifa kabdamo, dandi kabdamo, bishan kabdamo, jiru kabdamo, mal kabdati. Me mal kabdati, injira chujirta. Ona kana gara kana kaisa unda mal kabdati. Me mal kabda ya romonati me. Mal kabda me khamisi foyawe. Khamisi raj jirame. Giro jotanii niiraatti naqanii haasoysiisan hin dhageeffatin nuutu hudduusii afaaniin ol seenee afaaniin hudduusii gaddachaa'ee harkee jira waan tana waan isin taate nuutu harke naatu harke kaleessa hogguun juwaara abaaru'an dhugumaaniin abaaru'aa ture hogguun shanee abaaruus dhugumaaniin abaaraa ture arraas hogguun hattuu oromiyaa qoqortee nyaatte ummata si ajjeeste bulukeete eebbistu tana hattuu simintoo hattuu jimaadha hattuu ajjeeftuu namaadha hogguun abaaru dhugumaaniin harkee hin abaaru jira naa walqixa garteeti keessa galeetiin isaan fakkaadhee wajji jiraadhee wajji hojjedhee wajji dalagee waan isin baatu fincaansii beekee baran waan isin baatu hattuu bulukeetaa tana hattuu simintoo tana hattuu nama nyaattu tana akkasin nyaata Muhyiddin Abbaa Jihad ilma Jimmaa dhalataa Jimmaa hangaasaa ajjeesii jaadini jalaatite miliyoona sadii khannina jaanini jalaatite lafa adaama si khannina jaanini jalaatite biyya alaa barnoota komaandoo si erginaa jaanini jalaatite
mucaan kun mucaa qaati dhugaaf dubbachuu jira dhugaaf dalagu jira hangaa wajji dalage amas sadeen anammeenya irratti daga akkam godhee mucaa kana ajjeesa jee nama 15 olitti hime waan isaan jaaniin annatti himne silaanatti hime qaataan isinitti himene natti himne natti himne ammaan dhaga'u jira nama 15 olitti hime arranatti mujiran amma namni kun nuti dengada jaatu khaleeda arra namni adda hundi natti mujira ajjeesi jaani isa najjeesani ummata dhugaan jaalanne hattu Abiy ajjeeste angoo barbaaddu hattu masaraa seenuu feetu hattu ummata sabasab lammi ficcisiiste shanee khijibaa jaartee ummata ficcisiistu hattu mootummaa tana jeequ jirtu hattu nagaya mootummaa kanaa dhorku jirtu hattu biyya tana jeequ jirtu Muhyiddin ajjeese nu ilma jaanii maalif guyyaa waati qodura Shafii nama jamu nama Ilbaabur bulchaa ture bulchaa godina Ilbaabur nama ture nama nageenya Oromiyaa irra ture hammachirraa ka'ee paartii badhaadhina deebi'e isa saniif eegduu godhanii guyyaa waati qodura isa ramadanii waan kana yoonni waan isaan jenne kana Shafiitti hime Shafiin kun Abiyyiin wal beeka ilma gandaati ilma qeeti Abiyyiin nu dhagaa akka mucaa kanaan jenne mucaa kana karaarraa balleessu nu jaanit mucaa qaccee qaxara cabsan jechuu mucaa qaccee qaxara cabsan jechuu tujjaara hojii mooraawee dachii namaarra namatti shugguxii baafatee du'e tun tirrikti aangoo qabachuu fi haqa nutti maa turanii nuun jechaa turanii nuu takkuma jechuudha tun tirrikt diraamaa Juwaariitu Hacaaluu ajjeese jechaa turan san keessaa takkuma jechuudha drama Hacaaluu Juwaarii ajjeese jechaa turan san keessaa tunis takkuma jechuudha mucaa kana tujjaara hojii bee shugguxii Muhyiddin namni naa hojii Muhyiddin agare Muhyiddin nama shugguxii nama baafatu miti nama jarjaru miti mucaan ilma jimmaatiin jarjaru nama naamusa qabu nama biyya tanaaf adooddii qabu nama Abiyyi jaalatu nama paartii kana jaalatu mucaa kana qaxara cabsanii tujjaara hojii gabbeen farratti nama hojii shugguxii baafatee ajjeese asoosama kijibaa uuman jechuudha akkuma amma shaneen haleellaa keenya deddeebdee baqachaa nama fixaa jirti jan shanee tamii isin baqachuu jira isiniin baqachuu jira yaa kijibdu shanee tamii isin baqachuu jira biyya tana waliin jirra dubbii quba qabna aan miseensa paarlaamaati haqaan quba qaba shanee isin baqattu garree moo tam garreeme isinii shanee baqachuu jira moo shanee isin baqachuu jira dhuguma walitti yaa himnu akkanuma kijibanii jechuudha shanee baqattuutu ummata fide no shanee jarri kun jaareetu ummata fitu jira shanee maa jaalle maarooti miti ka ummata fitu jirtu የአማራን ህዝብ እየጨፈጨፈ ያለው በዘሩና በማንነቱ የኦሮሚያ ክልል ፕሬዝዳንትና የክልሉ የብልጽግና ቢሮ ኃላፊ አመራሮች ናቸው እንጂ ሸኔዎች አይደሉም በእነሱ የተቀናበሩ ሸኔዎች ናቸው ግድያውን እየፈጸሙ ያሉት ነገ ቢሞት ጸጸት እንዳይኖርብኝ እቺን ልናገር yes እውነቱ ይሄ ነው ሁለት አይነት ሸኔ ነው ያለው እውነተኛው ሸኔና ሳቦታጅ ሸኔ ነው ያለው ሳቦታጁ ሸኔ የሚመራው በኦሮሚያው ክልል አመራር ነው
የኦሮሚያ ክልል አመራርና የኦሮሚያ ክልል ብልጽግና ቢሮ ከነ አመራራቸው ከነ ካቢኔያቸው ካልተፈረካከሱ በቀር በጭራሽ ሞት ግድያ በኦሮሚያ ሊቆም አይችልም። ህንተንተውኩን እችን ተናግሬ ነገ ጠዋት ልሙት ጸጸት የለብኝም። ስለምናቅ ነው የምንናገረው። ስለምናቅ ነው የምንናገረው። የሰው ነፍስ ያንገበግበናል። ቋቅ ብሎናል። መግለጫ ሰልችቶናል። የሐዘን መግለጫ ቋቅ ብሎናል። እኛ አንፈልግም። የሐዘን መግለጫ ዱንካር ማሳመሪያ ልንሆን አይደለም ወደ ኢትዮጵያ የመጣ ነው። ንጹሃን ከግድያና ከስርቆት ለማትረፍ ነው ወደዚች ሀገር የመጣ ነው። ማንንም ለማጀግነን ማንንም ለማጥፋት አይደለም። በፍጹም የብሔር ብሔረሰብ እልቁቶችን ሁሉ ተተምኖ ካልኩሌት ተደርጎ ተቀምሞ እየተሰራጨ ያለ ከኦሮሚያ ክልል ፕሬዝዳንት ጽሕፈት ቤትና ከኦሮሚያ ክልል ብልጽግና ቢሮ ነው እየተሰራጨ ያለው። እዛ ላይ ያሉ አመራርና አካሄዶቹ ሁሉ ስር ነቀል ለውጥ ከነ ካቢኔው እንዲህ ካልተገለበጡ በቀር መቼም ሞት አይቆምም። ቃሌን ለምድር ለሰማይ ህንዳበቱ ሃንገ ጀሪኹን አችራ ሙልቀምነት ሃንገ ጀሪኹን ሂዳን ሴነት ሃንገ ጀሪኹን ልቡዳ መምቴ ሁንዳፍ ጋፈተምነት ሃንገ ጀሪኹን ደበይሳን ሆጀተኒፍ ጋፈተምነት ነገኝ ኦሮሚያ ከይሰ ዱፉታ tokkolleen hin jiraatu jechuudha. በፍጹም አይኖርም። ይሄ ኦሮሞማ አይደለም። ይሄ የኦሮሚያ ጉዳይም አይደለም። ዶክተር አብይ አህመድን ከስልጣን ለመጣልና ዶክተር አብይ አህመድ የአማራም የኦሮሞም የሌላም ብሔር ብሔረሰቦች እንዲጠሉት የማድረግ የተወጠነ ትልቅ ሴራ ነው። አብይ ረቱ ማን ውድከው ሽራ ጀሪኹ ነው ጀቻ ጅሩ ካኑ ወኸጅሩ አንገረ ቀበደንዱ ባሰንዱ አና ከሌ ሙጫኔ ጎጀስተኒ ቡሩጎነ መቆታ ነጀሳ አዮን ዱኤስ ከነጀሱ ሽመልስ አብዲሳ ፍቃዱ ተሰማ ኮሚሽነር አርሳ መርዳሳ ከናላ ኸቢራ ቶኮ ዲናን ቀቦን ወሪ ናኖ ኦሮሚያ ረደ ለይደን ሁንዲ ከነገኛ ወሊ ቀብኑ ጀባዳ ወጀዳ ወሪ ጎዲን ረጅርተን ሁንዲ ቁልቁሉ ረጉዱን ከይሰን ረጉዳን ከይሰን ወሪ አና ረጅርተን ሁንዲ ረጉዳን ከይሰን ነጋ ቀብተን ጫሳን ጀራ ቶኮ ቶኮ ንጅርቲ ኤኙ መቃዳም በይና አሞ ወሪ አና ቡልቹ ጅርተን ወሪ ጎዲና ቡልቹ ጅርተን ወሪ ኦሮሚያ ረጅርተን ወሪ ፌደራል ጅርተን ወሪ ልማን ኦሮሞ ታተን ከወልቁ በቀምዱ ከነጋ ወሊቀም አመለ ጃለላ ፊ ኸበጃን ኦሮሙማ ፊ ሲሊቀቡ አከሱመ ጅርት ሀቱ ፊ ሲንቶ ኮሚቲ ሁናንገ ነመጥቃዳ ኦሮሚያ ራይስ መታዳ ብልጽግና ቢሮ ራይስ መታዳ ኢሳፊ ጫሳስ ንጀረተራ አሰው ጅራ ኢፍቲ መኺና ገላኒ ዱፌ ወሊኒ ሲንፉዱታ ኩቱፍቴ ሰኒ ዳም ሶቦሌ ሰሞሉ ኸይሰኒ ኸናላላ አሞ ላፍቱ መቲኒ ሲልቲ ማበክ ገላኒ ሲንፉዱታ ወሊን ጀሪ ኩቱዳፍ ቀረረ ጅራ ንቁታ ጀሪ ኩዱ አይ አሰነሊ ንቁቴ ጁኔዲ ሳዱ ንቁቴ አቺ ቦደ ፕሮድሮንቶኒ ዋንጋ ጁኔዲ ሳዶቲ ንቁቴ አቺ ቦዳ ከዱፌ ilmi jimmatis enyu doctor enyu ka ambassador australia ture ni khute ajibo de lamma magar satis ni khute huni sangan nu makhota sangao ji khutu over badan hada isatti dadda wajiyatani hanganu made bisan ni khuta hangan ni khutu mo oromuma jabe fada tan ni sinino isininja ojada Ojo cuba nani sinda wabe casa
taayeeti caasa lammaati amma duratti caasa taayeeti fi caasa duratti caasa taayee no duratti caasa lammaa caasa xayyibaa jaanii nama dhawan amma jijjiiramteeti caasa taayee caasa hangaasa jecha nama dhawan beekta eeggadhaa jechuudha maaliif du'a lammaati fi xayyiba jalaa baafattanii du'a kiyyaa fi taayee irratti hin du'ina. Mal taayeen nama hayyuudha nama Oromiyaa bulchuu danda'u nama Itoophiyaa bulchuu danda'u taayeen jaalala uummataa qaba taayeen haqaaf hojjeta gandummaan qabu hattummaan qabu qulqullu laala harkisaa laal wanni akka fadhetti waan fadhe dubbatuuf taayeen net laal anamma kitaaba rabbii dhawadhu yoo jaan hattuun Oromiyaa keessa jirre tokkoffaan eenyu yoo jaan taayeef hin dhawadha because I know him qulqullu nama ganama dalagaa seenee galgala dalagaa irraa ba'u hanga hojii hojjan anuu akkasitti taa'een beeku biiroo keessa haquma himna haalaal teenyaa simneetuma ta namaatti simnaa mire an akka taayeen takkaa biiroo keessa taa'utti takkaatuma biiroo keessa taa'een beekun haqni kana ammoo naaf isa wanni oliif fidaa oromummaa haqa dhugaadha taayeen nama Oromiyaa bulchuu malee takka bolola aangotiif qabsaa'een beeku taayeen oromummaaf malee Itoophiyaaf malee saba sablummaaf malee takkaatu takka maqaa firraa sodaatanii namni isa jaallatuuf gurbaa dhabamsiisuu fadan ammoo rabbiin namaa rabbiin addunyaa rabbiin samii rabbiin dachi taayee dhabamsiisuu hin dandeenye rabbiin hundaa olii hangaasaa dhabamsiisuu hin dandeenye ammoo mucaana eeguu jeestan ajjeesi jettanii isin jalaa dide miliyoona sanitti kannitanii fi isin jalaa dide lafa adaamatti si kannina jettanii isin jalaa dide biyya alaatii komaandoo si ergina jettanii isin jalaa dide Muhaddin Abbaa Jabal ilma Jimmaa Abbaa Jifar mucaa murata nama haqaa halkan mataa dhooytanii ajjeestan jechuudha akkasiin dhiiga saree godhuuf dhiiga saree godhuuf abbaa qabeenyaa hojii beekas ta'e jettanii olola ooftanii jechuudha yaa hattu abbaa gadaa karrayyuu ajjeefte yaa hattu jimaa naggatu jirtu yaa hattu simintoo kuma lama deeyte yaa hattu waa hunda yaa hattu soogiddaa yaa hattu gaazaa yaa hattu uummata Oromoo Guantanamo gootee hidhafitte yaa hattu kofaltanii uummata keenya hawleen baasan keessatti harka dho'ichisfattanii propaganda televizyinii jechuun uummanni isin hin jaalatu anaa isinitti ma uummata hawleen baasan uummanni isin hin jaalatu isin waan fadhu uummanni harka teessanillee hin fadhu uummanni jibaan ammoo uummata dura baatanii harka dho'ichisanii uleen yaa'aa jirtan ammoo guyyaan keessa namni nama tuffate ni tufama sirri dhageeffadhaa kana nama tuffachuun tufamuufitti si fakkaatteeti uummata tuffattan malee isinif fakkaatteeti hayyoota tuffattan malee isinif fakkaattee uummata dhugaa dubbatu tuffattan malee isin tufamuuf teessan qabiinaa ta'an arkuuf teessan jechuudha tufamuu keessan kana hattu biyya bulchaa isin hin jenne malee nama jeesaa bulaa yoom isin hin jenne biyya bulchaa fi nama jeesaa bulaan takkaa miti bar biyya bulchaa isin hin jenne malee yoom nama jeesaa bulaa isin hin jenne nama jeesaa bultan halkanuu wiskii biifachaa akka waan shittoo taatetti gidira Oromoon isin jalatti agarte kafaluuf teessan seenaadhaa fi yeroodhaanis an seenaan qabu biyyaayis baqachuun taa'u ummata kanaa jechaan galee malee waan hin galeef hin qabu an ummata Oromoo jechaan galee Oromoof haqa dubbachuuf hin galee Oromoof qabsaa'uuf hin galee Oromoof qabsaa'urraa ammaas abadanuma du'een qabrii Muhaddin seene san seena malee abadanuma kijiba keessaniin qursii isin jala qabee abadan aduun naadhiitee naan bareedu abadan
Yoo hireen xiyyatana taate asuma du'ee qabrii mu'eddin seene san seena malee abadanuma kursii isin jala qabee abadanuma isinii kijibee uummata Oromoon boochisuun. Abadan ana booyeetu amalee. Abadan yaa nafxanyaa irra caaltu. Yaa hattuu wayyaan irra caaltu. Yaa diina gurraacha. Ummata keenya gidiraa agarsiisu jiru halkanii guyyaa ummata keenya hidhaa jiru halkanii guyyaa ummata keenya dhabamsiisaa jiru yaa sangaa yaa booyyee ummata keenya irra taa'e yoo ati gidiraa tanan kafalle ni garraa jechuu waliin hattuun amma booda isa faarsitu jootanii niiraan kafalamtuu fi akkasitti hubadhaa Oromoon amma booda namuma namicha booyyee kana faarsu amma booda namicha booyyee dheeraa fi booyyee gabaabaa faarsu hattuu jootanii niiraan seentuu fi akkasitti hubadhaa maqaa isaanii hattuu jootaniidha jaa baasaaf Oromoon amma booda jarri kun jara seera dhiyaachuu qabu jara hidhamuu qabu jara lubbuudhaa fi ajjechaa ummata keenya irra ga'u jiru hundaan gaafatamuu qabu jara heeraa fi seerri irra dhugoomuu qabu yoo heera qabaatte abiyyi keenya ummata kana ummata si jibbisiisaa jira ati fi una garre qarxaasa si godhani sidamaasa wallee waan sidamaasanii nu ifarkuttuun jirtu Abiyyi Ahmad Ali sitti mujjirraa nu dhagayatis ifarkaan jirtu Abiyyi Ahmad Ali atis wanni ati halkanii guyyaa ifaajjuu isaanii udaanitti dibuu jira Project ati ganama galgal ati helicopterin deemnaan jarri helicopterin deema akka waan qoosaadha Oromiyaa tana keessa makiinaan deemaniin beekan jarri karuma Oromiyaa kana mee makiinaan kam deemta jaa gaafadha gaara mul'ataa dhaquuf helicopterin dhaqa makiinaan hin dhaqan rakkoo uummataan beekan Haramaya dhaquuf helicopterin dhaqan rakkoo uummataa daandii karaa dhangaggoorra jiru kanan harkan Cinaaksan dhaquudhaan helikopterin dhaqan rakkoo daandii karaa cinaaksan jirtu taadhaan harkan jimma dhaquudhaaf uummata ganama baasanii halkanitti dhaqan daandii kanarra rakkoo jirtu harkan uummanni eska machee ነው ከአንተ ጋር እነሱ ሄሊኮፕተር ይዞ የሚሄዱት የንጉሳን ቤተሰብ ሆነው የሚሄዱት ዶክተር አብይ ይሄን ግለጽልና እስከ መቼ ኢላዮም ሲትቆተኒ አንወርቁን ሃይ አዲሙ ብቻ ሚኒስተር አገኛ helicopter to komiti kudani nudema biji Kenya rakon gamnu kana inde bulchan nanno da falu kota si gode helicopter krefate de ma bakay kamadi dalu helicopter mana barnota episode helicopter dandi episode helicopter inde malak ni ba ko nangami sitte kota jirani nagartui hai ummata kaisa deemaan jiran ummata bulchaan jiran hin agartu hai inde ati helicopter illee deemti helicopter yaa jarri qotaa akka waan keetii tokko yoo ati private jet gareeffatti private jet hin deemu karaa irra dhawaa jarri inde Dr. Abiy jarri kun qamadii gabareen keenya qonnaan bulaan keenya kophee osoo kaayetiin facaase kan daandii hin qabne facaase bulchaan isaa kan naannoodha akkamitti helikopterin dhufee isa dubbisa tuffiidhaa miti kun Dr. Abiy ajjechaa miti kun Dr. Abiy bulchisa kee jibbisiisu miti kun Dr. Abiy indee ilaalteen gartu moosii ayyama kanneef Dr. Abiy nutti migaa isaan biizinesitti bobbaana situ hojjechiisaa jira waan kana nutti migaa Isan biizinesitti bobbaana gaamana de dubbii wal dhabaa jirti nutti migaa Dr. Abiy kami situ akkas jechaan jiramoo maali hai televizyiina irratti wanni ati jettu hattuu balleessina jetta kaati aangoo irra dhiistu hattuu baay'eestu ummataaf amanamaa ta'uu qabna jetta ummanni ati aangoo irra geessu mana amanamoo miti ati qusannaa jetta kaati aangoo irra geessu qusannaa balleessa Dr. Abiy dubbii kana sirriitti naalaali jechuudha dhaamsa kana Dr. Abiy nagaa bakka tana sadeen kana si gaafachuuf ta'a yoo duubaadhaan paarlaamaa keessatti Dr. Abiy
adduma baasta dubbii kana malee wal dhisnee jaanu Dr. Abiy ansi jaaladha paartii kana jaaladha sifi paartii kanaaf gale malee an jinnii kanaafi karkarroo kana amanee hin galle siin amanee gale malee karkarroo guddaas xiqqaa keessattuu beekaani si jecha gale biyya kanatti si jecha aarsaa kana kafalaa jira sifi uummata kiyyaaf aarsaa kana kafalaa jira atii fi uummata wal dhabsiisaa kan jirtu karkarroo xiqqoo fi guddoo kana karkarroo guddoo kana si hojjechiisaa jira moo maali rakkoonsaa himi yaa Dr. Abiy nutti matatti simi yoo ati hojjechiisu jarri kun abdiilee irra badii hojjete moo abdiileetu isaan irra hojjete eenyutu eenyu badii hojjete jarri kun badii abdiileen hojjete ol hojjechaa jiru Dr. Abiy sii galaa dubbiin kun jarri kun Dr. Lammaa olii badii hojjechaa jiru Dr. Abiy dubbiin kun sii galaa Dr. Abiy jarri kun waan Lammaan bu'ee fi jarri kun bu'uu dideef wal cinaa kaa'een misaanii dhabee Dr. Abiy sumaa jechaa jira moo akkami dubbichi amma gaa walitti dacha'uuf yaana Dr. Abiy si jaaladha paartii kana jaaladha paartii fi sittiin qoosaan barbaadu dubbii kana moo addanuu baasi Dr. Abiy rakkoo Lammaan irraa bu'ee ka hammeeyse kamitti rakkoo san irratti aangoo san irra ture Lammaan Oromiyaa irraa bu'ee rakkoon fooyya'ee kama garree gurbaan kun amata afur ture jarri kun amata afur Oromiyaa irra ture Lammaan irraa hammeeysan moo Lammaan irra fooyyeessan abdiilee meeqaa garagaggale isaanii fi abdiilee kamitu badii irra hojjete eshi naannoo Amaaraa aangaa'ota pirezidantii jahatu jijjiirame eegaati aangoo qabatte eega Lammaan bu'ee gaddurraa eegali aangoo pirezidantii jahatu naannoo Amaaraa irraa jijjiirame keenya kuni nabiyyii ta'e moo maali Dr. Abiy maaf dhiiste maaf Oromoo kana tuffatte Dr. Abiy maaf jaha jara eegizee jijjiirtu kana tokko jijjiiruun maaf sitti ulfaate Dr. Abiy maaf sitti ulfaate Dr. Abiy dubbiin kun lafee laagaa danqarte na ta'ee jira akka warra Jimmaatti haasawaa jira beeka lubbiin kun dubbichi kun lafee laagaa danqarte na ta'ee jira Dr. Abiy na beektaan siis taanaan sirraan deebu an Rabbi qofa sodaadha lubbuu kanaas Rabbi qofa na keessaa fuudha anammoo Dr. Abiy Rabbi ragaa kiyya Rasula kiyya sallallahu alayhi wasallam Nabi Muhammadi booda nama akka keetti jaaladheen qabu nama akka keetti dhageeffadhilleen qabu nama akka keetitti ajaja isaa fudhee hojjechaa jirulleen qabu directly indirectly ati biyya kanaaf dawaadha ati biyya kanaaf fawsiidha ati biyya kanaaf qoracha Dr. Abiy tuqaa keen barbaadu nama si tuquuf illee obsan qabuwan eenyuyyuu taana jara kana ammoo duuda keetirraa buusi jarri kun ummata sirratti kaasaa jira ummata si jibbisiisaa jira saba biraa si jibbisiisaa jira sirratti fonqolcha yookiinis revolution gaggeessaa jiru jarri kun siifin galle Dr. Abiy blind spot sittaatee jirti dubbiin kun siifin galle jarri kun si buusee aangoo san fudhachuu barbaada wal ijaaranii jiru jarri kun sirratti hojjechaa jiru jarri kun qaama hidhate kan biraa jaarratanii jiru jarri kun si dhabamsiisanii aangoo fudhachuu barbaadu caasaa hunda jaarrataniira Dr. Abiy obsa kee fixadhu tarkaanfii fudhu yoo tarkaanfii fudhachuu baatte immoo akka isaan akkana godhaniif siitu ajaja kannaa kan jedhu irra dheeynaa jechuu akka Oromootti maaf torbaan lamaa dura Wallaggatti boonyee arrallee kaleessa Wallaggatti maaf boonyaa shanee miti kan ajjeesaa jiru maan farattata Dr. Abiy አይ ፈረጠጠ የለም ከታች የሚመጣ ሪፖርት እያመንክ ነው ውሸት ነው ከታች ወደ ላይ የሚመጣ ሪፖርት ውሸት ነው Dr. Abiy አትመን
ገዳይ ያለው እዛው ነው ቢሮ ውስጥ አስጨፍጫፊ ያለው እዛው ነው ከጂባ ሪፖርት ጀርሲ ከኑን ኡመተ ዱረቲ ፊናጀይስን ኡመኒ ኦሮሞ ሲጃለተ ኡመኒ ሲዳማ ሲጃለተ ኡመኒ ሶማሌ ሲጃለተ ኡመኒ አማራ ሲጃለተ ሰባ ሰብለሚን ሲጃለተ ማረኮንከ ጀረሲ ከጂቡ ከነ ሪፖርት ኢሳኒ ደገይሰ ኡመተ ትንዱበትን ጀርሲ ከጂብ ሲሳጅራ ጀሪ ቀልቢ ኡመታ ከይሳ ሲባሳጅራ ጀሪ ኦኔ ኡመታ ከይሳ ሲባሳጅራ አራይሳኒ ነረብሰመን ሲቱ አረብሰሙ ጅራ አራይሳኒ ጅበመን ሲቱ ጅበሙ ጅራ ነመስቲ ሙንቀብዶቲ ሲከበበኒ ጉራ ኡመታ ሲቱቸኒ ዋኒ ሳንሲቲ መመለታ ኡመታን ደገይሶት ሜይሳንዲሲ ባሌ ደቂቲ ኡመተ መሪሲሲ ዋነዳ ደገይሳ ኢሳንዲሲ ጅመ ደቂ ኡመተ መሪሲሲ ዋነዳ ደገይሳ ኢሳንዲሲ አረርጌ ደቂ መሪሲሲ ዋነዳ ደገይሳ ኢሳንዲሲ ሸዋ ደቂ መሪሲሲ ዋነዳ ደገይሳ ኢሳንዲሲ ወለገ ደቂ መሪሲሲ ዋነዳ ደገይሳ ዶክተር አብይ ማፍጎ ወምተ በቃ ዶክተር አብይ benefit of doubting jirachu kababi Dr. Abiy Malta if I were in your shoes I know what to do also ani bakakete I know what to do Malta that ummata Ethiopia undasi bisisa jirani bari nagartu Oromo sijibisisan Somali sijibisisan Amara sijibisisan बेंचागुल करना गांबेला से जब भी सीजन उम्मन निसी मरसाज रखा से जब बुबाई चाज रावर स्पेशलिस्ट हाकिम आइडलन दे आलू हा डॉक्टर अभी हाकिमी केन्या का स्पेशलिस्ट जडे उम्मन निसी फारसे सन अरांतन सिंजे चाज रा डॉक्टर अभी माफिन दगे फन्ने उम्मत कना मैं जरा नानो कना डीसीटी प्रोग्राम के तीन सगंता के तीन कैसा निम्पेन उम्मत वाली कभी उम्मत वलर्गी waan ummanni sitti mudagaul sittulfata ummata rasidani koba masarasi galchani isan ummata diacha waan ummanni jadu isan ambisa taifi fadan sittima sifi ummata gara gara si goda jirani inagartu kana sitta baccha jiru so ski gal no president ono makatal yallebet Hagana mame ka fitoti president ite tifufu ka criteria alle de beg mangist am be atauni በኢትዮጵያ ህገ መንግስት ውስጥ ፈልጌ ስንት ሰው እስኪሞት ድረስ ነው ክልል ፕሬዝዳንት የሚሆነው ብዬ ስፈልግ የክልል ፕሬዝዳንት ፌደራል ማውረድ አይችልም የሚል ቁማር አለች እዛ ጆከር የሚጫወቱባት ማለት ነው ቲፒኤልፎች ነው የፓርላማውና ፌደራሉ ማውረድ አለበት ክልል ህዝብን ሰላምና ጸጥታ ማስከበር ካልቻለ በመሃል ገብቶ አስሮ ሁሉንም ማስወረድ አለበት የግ አብዲሌ ላይ ካልሰራ ለምን ሽመልስ ላይ ያሰራ አብዲሌ ላይ የሰራው ህግ ለምንድን ነው ሽመልስ ላይ ማሰራው ለምንድን ነው ፍቃዱ ተሰማ ላይ ማሰራው ምን ስለሆኑ ነው እነሱ ከአብዲሌ ይበልጣሉ በዘር በሃይማኖት በምንድን ነው የሚበልጡ ከአብዲሌ አብዲሌ በዲን ወጀቴፍ ኦሶኒ ፍጨፈን ኢሳም ሙርቴሲን ሂዱ ነው ደደመ አንጎራ ብዙ ነው ደደመ ከንጀኩም ማደደበማ የትኛው ግን ያለው የተለያየ ግን ነው እንዴ በአንድ ሀገር ውስጥ ያለው ለምን ዶክተር አብይ ራስ በመሰራው ስራ ህዝቡ ወደ አንተ እንዲጠላ እነዚህ ሰዎች ቁማር እየተጫወቱብ ነው ummanni kun sitti tabachu jira sifi lammaau ka addabaase ummata kana oso ati fi lammaan addambatan ummanni kun walitti lal let me say this Dr. Abiy birannaga please oromo kumni kudafuri fi dibafur jirtan kun please share godanaaf maybe an boru duudanda iftan duudanda I don't care ammo isinitti menduan duga jiru I'm a man of fashion I'm a man of his words Kapso kanaf ingale, kapso kanaf waregamen duan. I don't care. I always fight for the truth. Sharika edu dubin punega duftenati jirame edu kaban.
I don't care. Konko echa namni yona jijira mirranka jenneen. Mikriatum gwani sajabdu isa beeka. Ankani tichale mo na jala jira. Obboleessa ta'e. Saniifuu namni 14,000 fi 500 jirtan kun akka jirtan share godha dubbii kana Abiy yaadago. Dr. Abiy siifi lammaa ka wallolchiise ummata hattuu Oromiyaa irra jiru kana. That is my investigation. Yoo siifi lammaa wallolchiisuu baatan isaan sitti maxxanuu hin danda'an. You always advise lamma, you and the lamma are always together. Siifi lammaan guyyuu wajji jirtan lamma da hojii advice goota waan daleedu hunda isaa hojii hojjetta lamma malee nama biraa hin mareechistu. Saniifuu jarri kun carraa sitti maxxanuudhaa hin qabaatu jechuudha. So sitti maxxanuudhaaf maal godhuu qaban? Garee shiftaa takka jaaranii Oromiyaa keessa waa baballeessanii lamma godhu jira siin jedhanii. I'm just using as an example. Akka fakkeenyaatti fayyadamaa jira. Maybe this, maybe that. Fayyadamanii siifi lamma hedduu lola uumanii lamma achirraa kaastee isaan achirra dhufanii lammaan biyyaa fi aangoo gadhiisee bahee atii fi isaan akka walitti maxxananiif shira warri dalagee warra hattuu kanaa. Isaanii sittabatee Dr. Abiy Ahmed Ali lamma hojii isaanii adda si baasee. Otherwise, they have no chances to get close to you. Photo gaafa Oromiyaa hojii jiran umasar share godhan malee akkasitti maxxananii si hojii wal mari'atanii carraa deemuudhaan qaban yoo lammaan achi jiraata. So lammaa is their enemy number 1 jechuun sitti aanuuf. So they assassinated him. Ajjeesuu baatanillee politically assassinate godhan. CV ne ka waldointani fi lammaan siyaasaa keessa akka bahu godhanii isaan sitti maxxananii garee lammaa dhawanii isaan a brother at critical times ta'an jechuudha. They played you. Laal akkatti sitti taphatan Dr. Abiy. They become a brother at critical time. Lamma akkasii wal jaalatan kabiyyi jaalattuu fi si adda baasanii isaan ammoo obboleeyyan gaafa rakkoo ta'anii sitti maxxanan. Achi booda ati isaan mariisista, isaan uummata mariisisanii, isaan waan fadhan godhanii, ati fi uummanni waliin argu, si fi uummanni baddu dagaraadha waliin beektanii bad Dr. Abiy. Maaf hin kijibna? Maaf kijibna Dr. Abiy? Si fi uummanni eessatti wal beeku? Uummanni Oromoo sin beeku bad Dr. Abiy. Maqaan si beeku malee sin beeku. Si fi lamma adda dhawanii urshoo lammaadhaa ta'u ummata keessa jiru ummata keessa dhiisanii sitti maxxananii waan ummanni dubbatu kan hunda sitti kan finne gaarii ummataa sitti fidanii hamtuu ummanni dubbatu komii ifirratti hambisanii false reportidhaan jechuudha. Sida maasanii ati isaan amantee ummata kan qunnamne ummannis isaan malee si kan qunnamne gaappii uumanii blind spot hamaa kana uumanii sitti taphachaa jiru. Sitti taphachaa jiru jarri kun. I know what they play. Sitti taphachaa jiru. You know what they are going to do? Si dhabamsiisanii aangoo kee fudhachuudha kaayoon isaanii. Dr. Abiy Ahmed Ali kaatee eebbiste abbaan eebbise. An obboleessa koo akka raammoo xiqqoo takkatti sitti himarra. Raammoo xiqqoo takkatti kan edana jarri ajjeesuu danda'u ta'een sitti himaa beeke. Because murteeffadheen dhufe kalees itti yaadee dengaddaas itti yaadeen arraas itti yaadee dubbadheen du'aa jedhee murteeffadhee dhufe beeke. Raammoo xiqqoo ajjeesuu danda'an takka ta'een dhufee sitti himaa jira. Sitti taphachaa jiru jarri. Kun siif liqamsamuu diduu danda'a. Boonaafis kabajaafis I know, I do understand Dr. Abiy. Ammoo the truth is that. Siif lammaa jara kanaatu adda baase. Isaan sitti maxxananii, isaan diina si godhanii. Shoorakaan adda addaa, ajjechaan adda addaa raawwatee hiriyaatii fi Juwaar wajji dalaguudhaaf balleessanii.
isaan obboleeyyan gaafa rakkoo si wajjin mootummaa kana oofu fakkaatanii bahan geemiin maayyiidhaa si nyaachuudha si nyaachuu yaa'an. I know you are wise. Ati nama haqila nama beekaadha Dr. Abiy kun si jalaa badee jedhee yaadu ammoo jarri sanitti jirti kiyya dubbachaa jiran akka raammoo xiqqoo takkatti akka nama si jaalatutti akka nama si jecha Ameerikaa fi Kaanaadaa irraa galetti akka nama si fi paartii kanaa jecha galetti akka si fi nama paartii kanaa fi ummataa jecha galetti. Anati ummata kiyya yoo mite sitti nusu sitti dubbadha ammoo paartii fi sis ummata kiyyaas nan jaaladha sadii jaaladheen danda'u si fi paartii kiyyallee ummataan irra filadhaan ummata kiyya ummata na dhalche ummataan irraa dhaladhe ummata boru na awwaalu ummata boru du'aayi naa godhu yoo nan du'e isa san irra filadhaan si fi paartii irra. Si fi paartii irra immoo paartii fi eenyuyyuu hoogganaa kamiyyuu hin filadhu. Ati nama bashaasha nama haqila nama qulqulluudha Dr. Abiy. Mee dubbii jaalala obbolummaa kana keessaa ija kee xarra takka manzaraa kee xaragiiti ija kee baafadhu laali dubbicha bitaa mirga milladhu. Egaa ammeenyi nageenya dhabuudhaa fi kanneen kana fakkaatu Lammaa Magarsaadhaa Oromiyaa irraa kaase Oromiyaan amma ni hammaattee maaf Abiyyi callisaa jedhanii uummanni si gaafachaa jiru Dr. Abiy. Deebisaa keessitu beeka. Kanaafuu heerri Abdii Ilee irratti hojjete Oromiyaa irratti hojjetu yoomuma Dr. Abiy Shimallisii fi Fiqaaduu fuudhee hidhaa naqee kaabinee isaa kaanga tokko kacaasaa isaatii hidhaa naqee ummata godinaa fi aanarra jiru bilisa baasee ummata Oromoollee bilisa baasee ummata Itoophiyaalleef nagaa kannaa jedhee uummanni si gaafachaa jira Dr. Abiy. Yaa waan sagalee uummataatti sitti himaa jira. Kana godhuu dhabuun ammoo ajjeechaas saamichaas hundumaa si qindeessee gaggeessaa jira kan jedhu irra dhaqaa jira uummanni. Deemtee sirratti buutii jechuu ba'an. Dr. Abiy. Kanaafuu carraan keeti nuti si jaalanna si hojii wareegamuuf dhufne sodaa qabnu hin qabnu jaalala keetiif malee hammeenya tokkollee hin qabnu ammoo diina baadhattee bobaa kana jala baadhattee ati deemtu diina si nyaatu diina si dhabamsiisu diina shanee dhokottuu hidhachiisee maqaatti moggaasee maqaa shaneetiin magaalaa fi baadiyyaa keessatti assassination gaggeessaa jiru malee shaneen jaalle maaroodhaan gaggeeffamtu ajjeechaalee lameen ammaa hasawan kana kan kaleessaatis kaanis shaneen hin raawwanne mootummaa naannoo Oromiyaa fi paartii badhaadhina naannoo Oromiyaa raawwatee sin jechaa jiraan. ግልጽ ወጥቼ ነው እየተናገርኩ ያሉት በኦሮሚያ ያለው መንግስትና የኦሮሚያ የብልጽግና ቢሮ ያቀናጀው ሁለተኛው የሸኔ ግሩፕ ነው ግድያ እየፈጸመ በንጹሃን ላይ ጭፍጨፋ እየፈጸመ በንጹሃን በሴቶች በህፃናት በእናቶች ላይ ግድያና ጭፍጨፋ እየፈጸመ ያለው እንጂ ኦነግ ሸኔ የሚባል ለው አሸባሪ አይደለም ይሄንን ጭፍጨፋ ያካሄደው ባይነኝ በተጨባጭ መረጃ ወሬ አይደለም ተጨባጭ መረጃ ዶክተር አብይ ቤተ መንግስት እስኪገቡልን ነው ወይ እየጠበቀ ያለው እነኚህ ሰዎች ስነቀለውት በአለም በሙሉም በግድም በደስታ ፈልገንም ሳንፈልግም የኦሮሚያው ክልል ፕሬዝዳንት ከስልጣኑ ካልተነሳ የኦሮሚያው የብልጽግና ቢሮ ኃላፊ ከስልጣኑ ካልተነሳ የኦሮሚያው የፖሊስ ኮሚሽነር ከስልጣኑ ካልተነሳ በተአምር የአማራ ጭፍጨፋ የቤንሻንጉል ጭፍጨፋ የጋምቤላ ጭፍጨፋ የኦሮሞ ጭፍጨፋ የኦሮሞ እስራት የኦሮሞ ግድያ የብሔር ብሔረሰቦች ግድያ በኦሮሚያ ይቆማል ብላችሁ እንዳታስቡ 4 ነጥብ
እየፈጸሙ ያሉት እነሱ ናቸው። እነሱ ተቀፍድደው ተጣርቶ ጉዳያቸው ሁሉ ነገር ቅልል ብሎ ስርነቀል ለውጥ በክልሉ ከመጣ ሰላም ይመጣል። አብዲሌ ሲነሳ እኮ ኦሮሚያና ሶማሌ ክልል ሰላም ሆነዋል፣ ተዋደናል፣ ተፋቅረናል። ዛሬ በኦሮሚያ የሚያስተዳድረው የኦሮሚያ በሶማሌ ክልል የሚያስተዳድረው ፕሬዝዳንት ሙስጠፌ ኦፒዲዮ እኮ አይደለም፣ የወያኔ ተገዢ አልነበረም። ንጹህ ነው፣ እንደኛ አእምሮ እንደታየን እንደና ንጹህ ነው። ስለዚህ ጸረ ወያኔ አመለካከት ስላለው ሁሉን ነገር አጥርቶ ስለሚሰራ ዛሬ በሶማሊያ ክልል ያሉና በኦሮሚያ ክልል ያሉ ኦሮሞዎችና ሶማሌዎች ተፋቅረው ይኖራሉ። እንደ አብዲሌ ጊዜ አይነት መጥፎ ጊዜ አይኖርም። አንዳንድ ችግር ሊኖር ይችላል። በጠላት የተቀናጀ በጠላት የተቀነባበረ በጠላት የተካሄደ አንዳንድ ሽብሮች ሊኖር ይችላል። ሆኖም ግን ክልሉም ነፃ አድርጎ በቀጥቀጥ አድርጎ ስትገባም ስትወጣም ቤትም በፖሊስ አደራጅቶ ጸጥታና ሰላምን አረጋግጦ እየኖረ ነው ሙስጠፌ። እነዚህ የኦፒዲዮ የወያኔ ጡጦ ሲጠቡ ያደጉት የኦፒዲዮቹ እዚህኛ ኦሮሚያ ላይ ያሉት የወያኔ ልጆች አመለካከታቸው ወያኔ፣ ቺፕሳቸው ወያኔ፣ ጭንቅላታቸው ወያኔ፣ አካሄዳቸው ወያኔ፣ አደናነሳቸው ወያኔ፣ አጠጣጣቸው ወያኔ፣ አልጋ ላይ ሲተኙ ወያኔ፣ ሁሉ ነገራቸው ወያኔ። ሰው ማስገደልና መሄድ እነሱ ምንም አይደለም። ትላንትና እኮ በቀለም ወለጋ ስንት መቶ ሰው ሞቶ ዛሬ ብሎኬት ይመርቃል። እንዲህ አይነት አመራር ነው ያላቸው። እንዴት ሰው ዛሬ በምን ህሊና ነው ቆሞ ብሎኬት የሚመረቀው? ዛሬ ሰው እኔ አሁን የኦሮሚያ ፕሬዝዳንት ቢሆን ዛሬ ብሎኬት የሚመረቅበት ቤት አይደለም ፎቅ ለምን የፈለገ ለምን አልሄድም እዛ ቦታ። የዛ ንጹሃን ደም ያንገበግበኛል። የዛ የንጹሃን ደም ይፋረደኛል። ግን እንዲደረጉ ምን እንደሚሉ እንደዛ እንደሚሆኑ ስለማቅ ማለት አጅሬው ስለሚያቅ ትልቁ ቦይራ ስለሚያቅ ብሎኬት ቢመረቅ ለሱ ጉዳዩ አይደለም። ያውቃል ያን ጉዳይና ቀለል አድርጎ ነው የሚያየው ማለት ነው። ተግባባን እዚህ ጋር ወሊገሌ በከተነት አከቲ አጀፈመን መቃበ ይሁፋ እኞ ከዱሙስ መቃበ ይሁፍ ዋን ሰኒስ አጀጄ መቃጅሩፍ አባን ፈደች ዱሙስ አባን ፈደ ዋን ተይተዩት እኔ አሲሪፋነ ሙሩን ኢሳፍራ ኮሚቴ ይቹ በሄሊኮፕተር ሄዶ ተዝናንቶ ራሱ ተልቆጭ ብሎ ቡናውን እየጠጣ አሽቃምጦ ከዛ ሪቫን ቆጥሮ ወደ ራሱ ቴል ተመልሶ ውስኪውን እንደርሽቶ ራይቶ ቢመለስ ጉዳይ አይደለም። ምክንያቱም ያን ነገር ያዘዘው እሱ ነውና እሱ ካላዘዘው ግን ይሰማዋል። አረግም ያን ነገር የኔ ለውነት ዶክተር አብይ ለምንድን ነው ማየት ያልቻልከው? የኔ ጥያቄ መቼ ነው ተጠያቂነት የምታመጣው? ከህዝብና ከአንድ ታማኝ አመራር የቱ ነው የሚበልጥብህ? ዶክተር አብይ የቱ ነው የሚበልጥብህ? ከለማ በላይ የምትወደው አለ ወይ? ዶክተር አብይ ለማን ያነሳበት እጅ ሌላው ማንሳት ለምን አቃተ? ሰላም እዚህ ሀገር እንዳይመጣ የምትፈልገው አንተ ነው ወይ? ለምን ግራ ተጋባናል? እኔ ነኝ በለንና ገላግለን ንገረን። እኔ ነኝ እሱን ምልከው በለን። አንተ ካላከው ቀፍድድና እስር ቤት አስገባው፣ ተጠያቂ አድርገው፣ ከአብዲሌ ጋር አገናኘው። አንተ ካላከው እስከ መቼ? ስንት ሰው እስኪሞት ነው የምትጠብቀው? ስንዴ እኮ ማንም ይዘራል። ዶክተር አብይ ለምን ትጨነቃለህ? አበባ ማንም ይተክላል እኮ ዶክተር አብይ አትጨነቅ። ለዚህ ኦሮሞ ድሮም አበባ ሲተክል ነበር፣ ስንዴም ሲተክል ነበር፣ ፓፓያም ሲተክል ነበር፣ ይተክላል አሁንም። አትጨነቅ። እሱ ቢነሳና ቢታሰር ስንዴ አይቆምም። ዶክተር አብይ እኔ ቃል ገባላለሁ አይቆምም። የለውና ጉዳይ ነው የስንዴ ጉዳይ። ግን ማን ይበላዋል? ሰው ሞቶ ዶክተር አብይ ሰው እየተጨፈጨፈ ማን ነው የሚበላው ያን ስንዴ? ኤክስፖርት ልናደርግ ነው ሰው አጨርሰን? ምንድነው አላማችን? ዶክተር አብይ የኢትዮጵያን ሰው ጨርሰን ስንዴ ወደ ኢትዮጵያ ላክን የሚል ዜና ነው የምንፈልገው? ለምን ዝም ትላለህ? እያየ 78 ጊዜ እኮ ነው ያዘ መግለጫ የወጣው ሰው እየሞተ።
ለምን ስንት ነው መውጣት ያለበት የሐዘን መግለጫ? የሐዘን መግለጫ የዱንቃን ማሳመሪያ ይሆናል እኮ አሁን። እስከየት ድረስ ነው ሐዘን መግለጫ የሚወጣው? መቆም አለበት በቃ። ሰው መሞት የለበትም። እንዴት አዙረው ነገሩን አንተ ላይ ያመጡ እንደሆነ አልታያለ ለኔ እየታየኝ። ዛሬ ትላንትና እኮ ሁሉም የሚኮንነው እነሱን ነበር። የዛሬ 4 ወር የዛሬ 5 ወር። አሁን ግን ሁሉም የሚኮንነው አንተን ነው። በጊዜ ሂደት ሁሉም ድፍድፍ መጥቶ የሚዘፈዘፈው አንተ ላይ ነው። ለምንድን ነው ይሄን እድል የምትሰጠው? ኢትዮጵያ ማጸነ ብሩክ ነች። ብዙ ልጆች አላት። በኦሮሚያ ብዙ ልጆች እኮ አሉ። በኦሮሚያ ማስተዳደር የሚችሉ። አርሲ ልጅ የለውም እንዴ? ወለጋ ልጆች የላቸው? ሸዋ ሌላ ልጅ የለው? ሐረርጌ ልጆች የላቸው? ጅማ ልጅ የለው? ኢሉባቡር ልጅ የለው? ካራዩ ልጅ የለው? ወሎ ልጅ የለው? ኦሮሚያን ለማስተዳደር ማጸነ ብኩን ነው እንዴ ኦሮሞ? ለምን አንዱ ተወስድም እዛ ሰላም ለማምጣት ለምን አትበትነውም ካቢኔውን? ይሄን ካላደረክማ እንደዛ እንዲጎናጁ ያረከው አንተ ነህ ማለት ነው። ስለዚህ አንተ ነህ እየመራህ ያለኸው ማለት ነው ከጀርባው ነህ። ስለዚህ አንተ በምትመራው ሚሽን ልጁ ልትነካ አትፈልግም ማለት ነው እያሉ ያለው ይሄ ነው። ዞሮ ዞሮ እኔ የምምልህ ይሄ ነው። ስለዚህ አብዲሌ ላይ የጨከነ አንጀት አብዲሌ ወያኔ ስለሚያዘው ነው ብለህ ነው። ሽመልስን ደግሞ መጨከን ካቃተ ፍቃዱ ላይ መጨከን ካቃተ ሁለቱን እያዘዝክ ያለው አንተ ነህ ማለት ነው እንጂ ሸኔ ወያኔ ቢያዛቸው ነው ታነሳቸው ነበር ማለት ነው። ስለዚህ እንደዚህ እንዲያደርጉ ሰው እንዲጨፈጭፉ የምትፈልገው አንተ ነህ ማለት ነው። ዶክተር አብይ አንተ ነህ ማለት ነው። ይሄ የሚለየው በቀጣይ ቀኖች የምታረጋቸው እርምጃዎች ይለያቸዋል። እኔ በሞት እንኳን የኢትዮጵያ ህዝብና የኢትዮጵያ ኦሮሞዎች የኢትዮጵያ ብሔረሰቦች ይሄን እንዲሰሙ ፈልጋለሁ። ጉዳይ አይደለም፣ አላማ አለኝ። እውነት ተናግሮ ይሞት። ስለዚህ እባክህ ዶክተር አብይ አይንህን ግለጽ፣ ጎንህን እየው፣ ግራህን እየው፣ ቀኝህን እየው፣ ምን እየተካሄደ እንደሆነ እየው። የአማራ ክልል ፕሬዝዳንት ሳታናግር ሂድ አማራ ጋር፣ የቤንሻንጉል ፕሬዝዳንት ሳታናግር ሂድ ቤንሻንጉል ጋር፣ የሶማሌ ክልል ፕሬዝዳንት ሳታናግር ሂድ ቤንሻንጉል ጋር ሶማሌ ጋር፣ የኦሮሚያ ክልል ሳታናግር ሂድ ኦሮሚያ። ከህዝብ ጋር ተገናኝ። አንተና ህዝብን ለያይተው አንተን ሊበሉ እየሰሩብ ያሉ ኃይሎችን እድላቸውን እያሰፋ ነው። አንተና ህዝብ ሆድና ጀርባ ሆናችኋል። ዶክተር አብይ እባክህ ሰንሰለቱን በጥስና ከህዝብ ጋር ተገናኝ። ህዝብ አዳምጥ። አገር የሚመራው በህዝብ ነው። ስልጣን ደግሞ የህዝብ ነው። መስሎሃል? አምሮ ወያኔን የራሱ ያልሆነን ከቤተ መንግስት ያወጣ ህዝብ አንተ ላይ አላመረረም እንጂ ያመረረቀን በጠራራ ፀሐይ ነው ከቤተ መንግስት የሚያወጣ። እመነኝ ይችላል። እመነኝ። ምን እየመራው ነው እያልክ ነው? የነዳጅ ቦቴ በኮንትሮባንድ ጠፋ እያልከን እንዴ? ነዳጅ የኪስ ዋሌት ሆነ እንዴ የሚጠፋ? የነዳጅ ቦቴ እንዴት ይጠፋል? ዶክተር አብይ በፈጠረ ይህ መቆጣጠር የተነሳ ነው ሀገር መንግስት የኛን ህይወት ይቆጣጠራል ብለን እናምናለን? የድንች የገበያን መቆጣጠር ያቃተው፣ የስኳር ገበያ መቆጣጠር ያቃተው፣ የሲሚንቶ ገበያ መቆጣጠር ያቃተው፣ የጫት ገበያ መቆጣጠር ያቃተው፣ የሁሉን ነገር መቆጣጠር ያቃተው እየተጫወቱብህ እንደሆነ ተደራጅተው እንዴት ሊገባ አልቻለም? እንዴት ነው ሊገባ ያልቻለው? ለአንተ የሚያዝኑትን ለዚህ ስርዓት የሚያዝኑትን ስልጣን ፈላጊ ብለው አንተ ጋር ያቋሽሻሉ። ስልጣን ፈላጊ ናቸው እንዴ ብለህ አንተም ተወስዳለህ። ለአንተ የሚያዝኑትን ሁሉ ከአንተ ጋር ጀርባ ሆድና ጀርባ እያደረጉ አንተ ላይ እየተጫወቱ ነው። እየተረዳህ አይደለም አንተ። እስከ መቼ ነው
እንዲ ጥብ የሚጫወቱብህ እኛ እንወዳለን። የኦሮሞ ህዝብ ይወዳል፣ የአማራ ህዝብ ይወዳል፣ ብሔር ብሔረሰቦች እንወዳለን። ለዚህ ሀገር መድኃኒት ነህ ብለን አምነናል። ለዛም ነው ህይወታችንን ሀገራችንን ጥለን ህዝባችንንና አንተንና ፓርቲያችንን ብለን የመጣ ነው። እባክህ ዶክተር አብይ ንቃ፣ በቃ ንቃ፣ ይበቃል፣ ንቃ፣ ንቃ፣ አይንክን ፈት ውሰድ እርምጃ፣ አምርር፣ ሳቅ አቁም፣ ቴሌቪዥን ላይ ሁሌ መታየት አቁም፣ ንግግር አቁም፣ ተግባር አሳይ፣ እሰር፣ ቅጣ፣ ቀፍድድ፣ አስተካክል፣ ምራ ሀገሪቷን። እግዚአብሔር አንተ እጅ አምጥቷል የሁሉን ነገር። ይህን ካላረክ ግን አንተን ይገሉዋል። ልጄን ጠባቂን እንደገደሉት አንተን ይገሉዋል። ዶክተር አብይ እኔ ነገ ቢሞት ጸጸት የለብኝም፣ ነግሬሃለሁ። ለታሪክ ይቀመጣል ይሄ ነገር። ግን አንተን ገለው ቤተ መንግስት መግባት የሚፈልጉ ኃይሎች አንተና ህዝብ እያጣሉ ነውና ንቃ። እኔ ካንተ ጎን ነው ያለሁት፣ ከኢትዮጵያ ህዝብ ጎን ነው ያለሁት፣ ከብልጽግና ጎን ነው ያለሁት። መቼም ያው መቼም እንደምናውቀው ሪፕ ረክሷል ኢትዮጵያ ውስጥ። ረስት ኢን ፒስ ርካሽ ነገር በኢትዮጵያ አሁን የረከሰ ነገር ቢኖር ረስት ኢን ፒስ ነው፣ ረክሷል። እኔም ነገ ቢሞት ወይ ዶክተር አንጋሳ ረስት ኢን ፒስ እቺ ነው ብትሉኝ፣ አንተም የሆነ ነገር ትጽፋለህ እንዴ ዶክተር አብይ? እኔ እንጃ። ብቻ የሚጻፍ ነገር ኖሮም አልኖሮም ብቻ ረስት ኢን ፒስ ነው አይደል? ገዳዩን እንፈልጋለን ነው አይደል? ሲከተል ስንት ገዳይ ነው የፈለጋችሁት እስካሁን? በዚህ ዓመት 2014 ስንት ገዳይ እንፈልጋለን ብላችሁ ነው መግለጫ ያወጣችሁት? በጠቅላይ ሚኒስትር ጽህፈት ቤት ቢሮ፣ በኦሮሚያ ጽህፈት ቤት ቢሮ ስንት ገዳይ እንፈልጋለን ነው? ቁጥሩን አውቀዋለሁ እኔ መናገር አልፈልኩም። ካልኩሌት አድርጌ አምጥቻለሁ እያንዳንዷን። ስንት ጊዜ ወንጀለኞችን ለህግና ለፍትህ እናቀርባለን የምትል አንድ ድራማ አለች። ስንት ጊዜ እንዳላችሁ አቅርቤያለሁ። ተርሜ ቀየተኒ አባ ሾሮካይ ስቶታፊ ዲኖታ ኡመታፊ ሰባሰብ ለሞታ ሄራፊ ሴራፍ ዴስኔ ዱጋኒ ምርከናው ኢብሲ እጀኖ ከነትበ ሜቃ ስንት ነው በቁጥር አውቃለሁ። በኦሮሚያ ፕሬዝዳንት ስንት ይወጣ፣ በፕሬዝዳንት በጠቅላይ ሚኒስትር ጽህፈት ቤት ስንት ወጣ በቁጥር። የቱን ነው ያቀረባችሁት? ንገረኝ። የቱ ነው የቀረበው? እኔም በሞት እናቀርባለን ብላችሁ ነው የምታልፏት አይደል? ኢንሻአላህ አላህ አይገለኝም። ሁሉም ነፍስ ሞትን ቀማሽ ነች። ከውጪ ስመጣም አንተን ደግፌ ብልጽግናን ደግፌ ህዝቤና ሀገሬን ለማገልገል ስመጣም የድሮ የነበረኝን አመለካከት ጥዬም ስመጣም እንደምሞት አውቀዋለሁ። ጉዳይ አይደለም። ግን ውሸትን ታቅፌ ውሸትን አዝሌ መሞት የለብኝም። በንጹሃን ኢትዮጵያኖች ላይ የሚደረገው ጭፍጨፋ እየተካሄደ ያለው በኦሮሚያና በብልጽግና ጽህፈት ቤት በኦሮሚያ ክልል ባለው ጽህፈት ቤትና በኦሮሚያ መንግስት ነው። ይሄ መቆም አለበት፣ አቋሜ ነው። ከልቤ ስለማምን ማለት ነው። ለዚህ ደግሞ ተጠያቂነት መኖር አለበት ባይ ነኝ ዶክተር አብይ። ተጠያቂነቱን ካላሰፈርክ ግን እንደ አብዲሌ ሽመልስና ፍቃዱ ታደሰን እስር ቤት ካላስገባህ ዶክተር አብይ አንተ ነህ እያዘዝካቸው ያለው ወደሚለው ድምዳሜ ነው የሚሄደው የኢትዮጵያ ህዝብ። ምርጫው ያንተ ነው ዶክተር አብይ፣ ወደዛ እየሄደ ነው ህዝብ። ለአብዲሌ ክፍት የሆነ እስር ቤት ለነሱ ለምንድን ነው ዝግብ የሆነው? አብዲሌ ስንት ሰው ገደለ? እነሱ ስንት ሰው ገደሉ? አብዲሌ ስንት ሰው ጨፈጨፈ? እነሱ ስንት ሰው ጨፈጨፉ በስልጣን ዘመናቸው? እና የብሔር ጉዳይ ነው ይሄ ጉዳይ? እነሱ ኦሮሞ ስለሆኑ ወይስ አንተ ስላልተስካቸው? መለየት አለበት። አንተ አዛቸው ነው ለይልን።
ወይስ ኦሮሞ ስለሆኑ ነው? ያው እንደሚባለው ተረኛ ሆነው እንደፈለጉ ያርጉስ ብለህ ነው የተውካቸው? ያ ካልሆነ አብዲሌን እኮ ምክር ቤቱ ተሰብስቦ አይደለም ከስልጣን ያወረደው። አንተ ነው ያወረድከው፣ አንተ ነው ያሰርከው። እንኳን አሰርከው እንኳን አወረድከው ተቃውሞ የለኝም። የኔን ህዝብ ነው ያፈናቀለው፣ የኔን ህዝብ ነው የጎዳው። በሱ ጉዳይ አይደለም። እንኳን አሰርከው እንኳን ከስልጣን አነሳው። ግን ለአብዲሌ የሰራው ፕሮቶኮል እነዚህ ላይ ለምን አይሰራም ነው የኔ ጥያቄ። ክልሎች የራሳቸውን ባለስልጣን ራሳቸው ያርዳሉ የምትለዋ ነጠላ ዜማ እንዳትለቅልኝ አደራ እያልኩህ ነው ዶክተር አብይ። በፈጠረ እወድሃለሁ፣ አለቃዬ ነህ፣ መሪዬ ነህ፣ ጽኑ አቋም አለኝ በአንተ ላይ። እቺን ሀገር እንደምታሻግር አይደለም እንደምታበለጽጋት አምናለሁ ዶክተር አብይ። እስካሁን የሰራው ስራ ብሩህ ፕሮጀክቶች ሁሉ እስካሁን እንቅልፍ ይነሱኛል። እንኳን ሰው በሰላም አይደለም በጦርነት ውስጥ አይደለም በሰላሙ ውስጥ ሊሰራቸው ማይችል ፕሮጀክት ሰርተሃል ዶክተር አብይ። እንጦጦ መሰለ ላይብረሪ ነው መሰለ። ባለፈው ጊዜ የፓርላማ አባላቶችን ይዘህና ያስጎበኛህን ነገሮች ሁሉ ዶክተር አብይ ጦርነት ውስጥ ሆኖ ሰው ያንን መስራት እንዴት እንደሚከብድ እረዳለሁ። ጀግናነትን አምናለሁ። ለኢትዮጵያ ያለህ ፍቅር ጥርጣሬ የለኝም። ለብሔር ብሔረሰቦች ያለን እኩልነት ጥርጣሬ የለኝም። እቺ ሀገር እንድትበለጽግ አንተ ያለህን ፍላጎት ደግሞ መቼም ተጠራጥሬ አላውቅም። ተጠራጥሬ ቢሆን ኑሮ እንኳን እኔን ጥላዬን ኢትዮጵያ ውስጥ አታገኛትም። ጥላዬን የኔን ጥላ አታገኝም ኢትዮጵያ ውስጥ እንኳን እኔን። አንተ ላይ እምነት አለኝ። አንተ ላይ ፍቅር አለብኝ። አንተ ላይ የድሃ አባት ብዬ ሰይሜያለሁ። አንተ ላይ የእኩልነት አባት ብያለሁ። አንተ ላይ የብልጽግና ተምሳሌት ብያለሁ። እቺን ሀገር አንድ አድርጎ ይራመዳል ብዬ ያመንኩበት አንድ ሰው በዚህ ዓለም ላይ ቢኖር አንተ ነህ ዶክተር አብይ። እነዚህ ነቀርሳ በኦሮሚያ ያሉትን ነቀርሳዎች ካልነቀልክ ግን ያንተ ስራዎች ላይ ሁሉ አር እየቀቡ ያንተን ጥሩ ጠረን በመጥፎ ጠረን ይቀይሩታል። እመነኝ። መላጣ ባትሆንም መላጣ ነኝ እኔ። እመነኝ እመነኝ። አንተ መላጣ ባትሆንም የተከበርከው ጠቅላይ ሚኒስትር እኔ መላጣ ነኝ። እነዚህ ሰዎች ያንተ ሽቶ ላይ አር እየነሰነሱ አንተን እያገሙ ያሉት እነሱ ናቸው። የህዝብ ፍቅር አንተን እያሳጡ ያሉት እነዚህ ሰዎች ናቸው። የብሔር ብሔረሰብ ጥላቻ በአንተ ላይ እያበዙ ያሉት እነዚህ ሰዎች ናቸው። የኢትዮጵያ ሁሉ ችግር ያለው ኦሮሚያ ላይ ነው። ኦሮሚያ አንደበተ ርቱዕ ታታሪና ሁሉን አቀፍ ብሔር ብሔረሰቦች ወዳጅ ለአሸባሪ ለምንም ክንፏን የማትከፍት ሁሉም ብሔር ብሔረሰብ ያቀፈች የማትሰርቅ የማታወናብድ የውሸት ሪፖርት ማታቀርብ ሁሉም በእውነት የምትሰራ ሀገር ከሆነች ኢትዮጵያ ወገቧ ቀና ስላለ ሁሉ ነገር አቋና ይላል። ኦሮሚያ ባገውነበሰች ቁጥር ኢትዮጵያ ታቀረቀራለች። እመነኝ ዶክተር አብይ። ኢትዮጵያ ባነከሰች ቁጥር የኦሮሚያ መንሸራተት ይኖራል። ኦሮሚያ ስትፈሳ ኢትዮጵያ ትቀስናለች። እመነኝ። አንተ ላይ እንዲህ ችግር ጠብጥበው እየሰሩ ያሉት የተቀናጁ ኃይሎች አሉ። ሾልኮ ከጉያ ይገቡ፣ ሾልኮ ከጉያ ይገቡ። ታማኝ አርጋቸው ከልብብት ስር ያስገባቸው አንተና ህዝብን የለያዩ ህዝብ የሚያወራውን አንተ እንዳሰማ ያረጉ ኃይሎች አሉ። ምኞቴና እኔ የምናገረው ነገር ሁሉ ውሸት ይሁን። እስቲ ከህዝብ ጋር ተገናኝ ዶክተር አብይ። አትንገራቸው ለነሱ። ድንገት ጅማ ሂድ፣ ድንገት ሐረርጌ ሂድ፣ ድንገት ገረሙለት ሂድ፣ ድንገት ድሬዳዋ ሂድ። ኦኬ ድሬዳዋ እንኳን ያው የራሷን የቻለች ነች። ድሬዳዋ በትክክለኛው መስመር ላይ ነው ያለችው። ተው ድሬዳዋ ከኢትዮጵያ ጋር አትገናኙ፣ ከኦሮሚያ ጋር። የድሬዳዋ መስተዳድርም የድሬዳዋ ካቢኔዎች
ከመቼውም የበለጠ በትክክለኛው ህዝብን እያገለገሉ ናቸው። እነሱ ላይ ቅሬታ ሲኖረኝ እመጣለሁ። አሁን ግን ባለኝ መረጃና ባለኝ ሁሉ ነገር ህዝብ እያገለገሉ አገሪቷን እየለወጡ ያሉ ኃይሎች ናቸው ድሬዳዋ ላይ ያሉት። ስለዚህ እነሱ ጋር አይደለም፣ ያው ስሙ ስለመጣብኝ ነው። ድንገት ጭሮ ሂድ፣ ድንገት ሸዋ ሂድ፣ ከረዩ ጋር ሂድ፣ ድንገት ባሌ ሂድ፣ ኦሮሚያ ላይ በድንገት ሂድ። እስቲ የኦሮሚያን ካቢኔዎች ጸጥ ጥርጭ አርግና በራስ መዋቅር ህዝብ እንዲወጣ አርግና መጥፎውም ጥሩም ሁሉም ህዝብ ምን አይነት የሚመር ዜና እንደምሰማ ካሁኑ ነግራለሁ። ያኔ ኦሮሚያ ላይ የተሰራውን ትረዳለህ። አንድ አይደለም፣ ሁለት አይደለም፣ ሶስት አይደለም፣ አንድ ቦታ ከሄድክ ይበቃኛል እኔ ኦሮሚያን ለመረዳት። ሂድ እስቲ ኦሮሚያ ላይ ሳትነግራቸው ኦል ኦፍ ዘ ሰደን ሰርፕራይዝ አድርገህ ህዝቡ በሄሊኮፕተር ሂድና ቁብ ብለህ ማልጅርተን ምንድነው የሆናችሁት? ምንድነው ችግራችሁ? እንዴት ይዟችኋል? በለና ህዝብ አናግር እስቲ አስ ኤ ሰርፕራይዝ። you will see the truth by yourself. ይሄን አደራ እላለሁ። በብልጽግናና በመወደው ፓርቲ ብልጽግና በመወደው ጠቅላይ ሚኒስትር ሁሌም እምነት አለኝ። ፓርቲ ክያፊ ሞቱማ ክያ ሙሚቸ ሚኒስትራ ዶክተር አብይ ረቲ አመንታን አንቀባ አንጋማት ኢሳኒ ወጅን ረኮን ቀቡ ፓርቲቺ ቁልቁሉዳ ሙሚቺ ቁልቁሉዳ ዋወል ደቤ ጅራ ከነገርሲሱፍ ተታፍት ጅራ ሀተኡሞ ሀቶታ ሙሚቸ ሚኒስትራ ከኛ አጄሱ በርባደን ሀቶታ ፓርቲ ከኛ ፎኪሱ በርባደን ሀቶታ ሞቱማ ከኛ ከነ ሞቱማ አጄቻ ሞቱማ ዲጋ ሞቱማ ገቲ ነማቲፍ ልቡ ነማቲፍ ገቲን ቀብነ ጎዱ በርባደን ከነ ቦባ ከኛ ጀለጅሩ ከመቃ ከኛ ሂመቱ ከኡመታ ኦሮሞዳ ጎንተናሞ ጎዴ መነ ሂዳቲ ደረራር ጅሩ ከናቱማዳን ሲሚንቶ ነገዱ ከናቱማዳን ጂማ ነገዱ ከናቱማዳን ክሌ ነገዱ ከነ ኡመታፍ ሳጥሉን ኡመተ በርሲሳ ደሙን ድርቀማ ዱጋኒ ሞቲ ዮሙ እንጂፈታዳኑቲ namni dhugaa dubbatu obboleessa kiyya muhaddiin eegduu kiyya kan ture namaan lapheerraa jaaladhu warri naa hojii beektan ni beektanii warri naa hojii agartan ni beektanii nama muhaddiin ta'e dhugatti guyyaa sadeen dabre kana taaziyaarra turani namoonni hedduun natti bilbiltanii na jajjabeessaa turtan hundinuu ulfaadhaa galatoomaa du'aayi naa godhaa fi mucaadhaaf mucaan namaa qaati mucaa miti kan du'e anaatu du'e mucaan ajjeesanii najjeesanii nyaadhu Dr. Angaasaa jedhanii inni na nyaachuu dinnaan isa nyaatan nu hima jedhaniiti haqni hin baati warri kana godhes hin beekama lubbuu kana gaafa rabbiin fadhe malee namni namarraa fuudhuu hin danda'u rabbiin jannatul firdoosi obboleessa kiyya muhaddiin haa qananeessu maatii isaa jaalalloota isaa shariikan isaa jaallan qabsoo isaa kan wajji qabsaawaa turan hundanam kan humna addaa keessa jirtan ijoolleen muhaddiin hin beektan hundinuu rabbi sin haa jajjabeessu namni muhaddiin hin beekne kan paartii badhaadhinaa keessa jiru hin jiru muhaddiin nama goota amalan saaliha nama naasuu nama qabu nama jaalala qabu kan fuula isaarraa kooflan dhabne yeroo hundaa'u nama ajajamaa amanamaa ilma naamusaan guddate kan sabboonaa ta'e kan oromoodhaa fi paartii kanallee akkaan jaalatu kan nama haqaa akkaan jaalatu kan muummicha keenya muummicha ministeera Dr. Abiy akkaan jaalatu ilma godina Jimmaati ani isaa fi maatii isaa baruu hiyyaaf gaddan qabu mucaan kun du'uun xiqqeenyatti qaxara cabuunsaa qaccumatti qaxara cabsuunsaa na keessaa hin fayyine madaa yoomiyyee akka Hacaaluu Hundeessaatti akka ani riiba dhabuu fi waan kanarra deddeebi'ee yaaduu na taasistu keessaa guddaadha. Warri isa ajjeestan inni hin duune isinitu du'ee isiniin jechuu barbaada. Warri Angaasaa nyaadhuudhaan inni na nyaachuu didee isa nyaattan rabbiin isin haa nyaatu annan jiraadha. Gaafa rabbi sii ga'e jedhee ammaas nan du'a. Kaayoo kanarraa ammaas baqadheen deemu ummata kiyya kan Oromoodhaa kan bahaa kan kaabaa kan kibbaa kan dhihaa
kan isin muufachiise qabsoo biyya kana keessatti yoo jiraate yaaduma waliin galini malee kaayoon keenya takka kan ilaalchi kiyya isin muufachiise yoo jiraate illee dhiifama. Ani dhugaafumaaf qabsaawaa ture, haqumaaf qabsaawaa ture, ammallee haqumaaf qabsaawaa jira. Aangoon nan bittu, shilingiin jootanitti naqan nan bittu, makiinaan nan bittu, ijoolleen eegduna jala godhuudhaan nan bittu. So ani uummata Oromoofiin bitama malee nama sadoodhaan bitamuu miti. Osoo bittaa taate biyya alaattiin jiruu sanii jecha hafa malee uummata Oromoo jecha biyyattiin galu. Saba kiyya kana uummata kiyya keessattuu kaniin keessa dhaladhe uummata godina Harargee Bahaadhaa kaniin akkaan jaaladhu, kaniin ifirra jaaladhu, kan qabsoo kana keessatti qooda guddaa qaban, bakka fedhanillee jiraatan, akka fedhanillee jiraatan, ilaalcha fedhanillee qaban, ilmaan Oromoo hunda keessanuu walqixa isin jaaladha. Kan isin muufachiisee jiraadha yoo jiraatte kan boru rabbitu beekaa kan irraa dhiifama isiniin jechuu barbaada. Adeemsa kiyya kana keessatti kan isin muufachiise isinitti fakkaatte malee akkuma amma jara kanarra qabsaa'utti kan irrattis qabsaa'aa ture anaaf daanduma natti fakkaatte natti dhugaa taateen qabsaa'aa ture malee eenyu muufachiisuuf eenyu deeggaruufi miti. Ani kanin biyya alaatti galee booyyee jalatti kursii qabuufi miti, booyyee xiqqaa fi guddaa jalatti kursii qabuufi miti. Kanin biyya alaatti galee uummata Oromootiif aduu baasuuf hin galee malee eenyu sangaa eenyu jalatti kursii qabuuf biyyatti hin galle qabuufis hin taa'u. Ani uummata Oromoo jalattiin kursii qaba malee nama dhuunfaa kan dhufee dabru jalatti kursii qabuudhaaf hin galle hin galuusi. Kana akkana hubattan barbaada. Ilmaan Oromoodha kan godina hunda jirtan adeemsa kiyya kaama duraa keessatti yoo isin muufachiisee jiraadhe maqaa rabbiitiin afoonaan illaa isiniin jechuu barbaada. Dhiifama isiniin jechuu barbaada. Wanni dhiifama isiniin jedhuufis badii kanaan qaba jedhee amanee osoo hin ta'in wanni nan godhaa ture san isinitti daba fakkaatte malee anaaf naaf sirriidha. Kaniin amma godhu jiru ka amma isinis sirrii fakkaatte kunis naaf sirriidha. Ka gaafas illee naaf sirriidha akkasitti naaf wadhaa jechuu barbaadeeti. Qabsoon kiyyaa itti fufaa hangaa wareegamee akka jaarraa abbaa gadaatti lafa keessatti awwaalamu akka Hacaaluu Hundeessaatti awwaalamu hangaan akka Muheddiinitti adda keessa dhawamee awwaalamu dhugaa uummata Oromoodhaa dhoksuudhaaf fadhiin qabuusi qabaachuufis hin taa'u dhugaa jirtu isin beeksisaa deema. Kanuma wajjin immoo Muheddiin poolisni naannoo Oromiyaadhaa fi humni addaa Oromiyaadhaa makiinaa konkolaataa ittiin reefka isaa galchan dhoorgatanii turani. Makiinaa mucaan kun humna addaa Oromiyaadhaati. Mootummaa naannoo Oromiyaatiif bara afran dabre qabsaa'aa ture. Qabsoo kana keessa gocha amanamaa fi ulfaataa raawwachaa ture. Mucaan kun akka fedhettu ajjeesanii eega du'ee booda immoo makiinaan poolisa naannoo Oromiyaadhaa gaafatamee humni addaa Oromiyaallee gaafatamee hin kenninuu fi makiinaadhaa jedhanii jalaa didan. Jibbaan isaa jibbaa kiyya nan beeka. So warri ajjeesee isaanii maaf makiinaa kennuufi jalaa didanii akkasiin xeenaa xibbaqaadhaan ambulaansiidhaan kadhatamee haalli mijaa'ee wanni godhamee reefki isaa ijoollee sharikan isaatii wajjin makiinaan isa ajjabtu osoo hin jiraatin qe'ee Jimmaatti ganda irraa dhalatetti akka galu taasisamee jechuudha. Ani ammallee gaafii mataa kiyya keessa deemaa jiru. Qaamni poolisaa tokko, qaamni humna addaa tokko haala fedhee fi sadarkaa fedheettii fi waan fedheenuu yoo wareegame ajjeefame sarvisiin inni biyya isaatiif kanne wareegamni inni biyya isaatii kanne gatii dhabdee reefki isaa makiinaa piikaappii tokko isaa kannuu didanii ambulaansiin kadhatamtee hanga geessanii yennaa geessu ati ka qawwee hidhattee deemuu jirtu kuni yoo duute akkam taataa kan jedhu gaafii na gaafata jechuudha sammuun kiyya. So akkamitti namni mataa qabu kan hoggansa poolisaa ta'e kan hoggansa poolisii humna addaa ta'e mucaa kanaaf makiinaa kannuu dida. Mucaan kun waan fedhe haa ta'u akka fedhetti aduu abbaan fedhe illee haa ajjeesu san keessan seennu ammoo miseensa du'eera
eega du'e mucaa kana fuudhanii maatiitti galchuudhaaf ajjaabii makiinaa takka jala godhanii kabajaadhaan awwaaluudhaaf ganda isaa ilaa Jimmaatti ambulaansii qofaan fi ijoollee shariika isaatiin erguurra makiinaan poolisaa tokko humna takkaa wajjin nama 5 fi 6 wajjin yoo gaggeeffamte kabajuma maatiitii fi haadha isa dhalchite abbaa isaa dhalchee wajjin ummata naannoo saniitii wajjin ummata godina saniitii wajjin ummatuma Oromootii jechaa sirnichuma gaggeessan kana jechaa mucaa kana akkasitti osoo gaggeessanii maal qaba maaf didanii maaf makiinaa isaa kan nu didanii kan jedhu gaafii isin hundi wal gaafachuu qabdanii akka didame immoo beekneera qulqulleeffanneera kana sirriitti hubadhaa isin ammaas ijoolleen Oromoodhaa kan qawwee harka qabdan kan sirna kanaaf hojjettan carraan akkana yoo boruu isin mudate hireen keessanis kan uumamoo heddiin kana akka ta'u miilanumaan baruun gaariidha jechuu barbaada. Poolisni naannoo Oromiyaatii fi humni addaa Oromiyaadhaa maaliif akka ijoollee kana mucaa kanaaf poolisa kan nu dide makiinaa kan nu dide osoo gad ba'ee ibsa kennee bareedaadhaa uummataadhaa fi oduun kun uummata keessa deemaa jira. Oduun kun uummata keessa tasbaasaa jira. Poolisni Oromiyaa kan gaafa lubbuun jiran malee gaafa du'an naasuu namaan qabne jedhee namni haasawaa jira. Poolisni Oromiyaa kan rasaasa gaafa dhooftu malee gaafa rasaasni si dhahe siif gatiin kenninee jechaa uummanni haasawaa jira. Kun jecha kiyyaa miti jecha uummataati. Saniifuu maaliif muwaddiiniif mucaa goota kanaaf mucaa qacalee kanaaf makiinaa kan nu diddanii maal qaba osoo makiinaa tokko maaloo makiinaan keessanii Quddus Goorgis baadhatee re'ee baadhatee kasala baadhatee bakkayyuu keessa deemaa jira. Mucaa kana baadhatee hiriyoota wajjin yoo geesse maal qaba makiinaan keessa mana farsoo hundarra dhaabbataa jira bakkayyuu dhaabbataa jira hojii hojjechaa jiru. Makiinaan kun yoo mucaa kana fuudhee deeme maal qaba maaf mucaa kanaaf makiinaa kan nu diddanii hojiirran turre yeroo boqonnaa isaatii bakka inni itti dhawame hin beeknu akka inni ta'e hin beeknu waan jettanii haasoftan kun gatii isaa lubbuu isaa kan inni sarvi godhaa ture ummata kana lammii kana goota isaa shanyii isaa ganda isaa godina isaa lammii isaa saba isaa irra caalaa kabajuma ummata kanaatiif godhumaa dadhabdanii kan jedhu isin gaafachuu barbaada. Uummanni illee kana isin gaafachaa jira isin illee gabbaa dubbadha. Deebisaa uummataaf kana muwaddiin kiyya rabbiin jannatul firdoosin siyaa kananiisu obboleeyyan kiyya kan islaamaa fi kan kiristaanaa kan waaqeffataa hedduun asirra ture naganaa tura walichi ministeeraa keenya dhaamsa manni Oromoodhaa hundi keessanuu kana yeela ammaanaa hojjetu turtan hundi galatooma sheer godhaa uummata Oromootii fi saba sablammii hundaan nagaa haala jiruu fi waan jiru hunda daawwatan isinii dhiyeessaa deema galatooma rabbiin biyya keenyaa fi mootummaa keenyaas nagaa godhu dhiiga qulqulluudhaa uummata qulqulluudhaatis haa baraaru. Pirezidantoota jinnii gabbaran warra jinnii gabbaru warra uummata fixee amatatti sirna aangoo isaanii kabaju kana warra qarxaa sana majjeesuu qabu kana rabbiin uummata keenyarraa haa kaasu. Uummanni Oromoodhaa ni bilisooma dhugaan uummata Oromoodhaa galma geessi dhugaaf qabsoofna haqaaf qabsoofna kan sodaannu rabbi tokkicha qofa kan ruuhii nu keessaa fuudhus rabbi tokkicha qofa. Iddoo isin jaaladhaa nagaanaa tura. Rabbi isin jaalattan kanan jaaladhu kan guyyaa qiyaamaa fuula isaa dhaabbattanii jechaan isin jaaladhaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaanaa tura.